Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ юлташсем! Ҫав тери хавас сире паян кунта курма, тавах пирӗн библиотекӑна килнӗшӗн, пуҫтарнӑшӑн ҫак туслӑ йышпа. Пире паян кунта пуҫтараканӗ пултаруллӑ та илӗртӳллӗ чӑваш ҫыравҫи, кулленхи пурнӑҫра эпир ӑна Ольга Геннадьевна Куликова тесе пӗлетпӗр. Литература тӗнчинче вара вӑл Улька Эльмен ятпа ҫӗмӗрттерсе ҫӳрет. Атьӑр-ха ӑна тӑвӑлӑн кӗтсе илер. Ольга Геннадьевна, сире хушшине пирӗн паянхи тӗлпулӑвӑн сӑлтавӗ ҫав тери пысӑк. Нумаях пулмасть Ольга Геннадьевна хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Апла пулсан пирӗн паян ахаль пултарулӑх каҫӗ кӑна мар, пирӗн паян чӑн-чӑн пысӑк уяв. Чи малтанах сире кӑштах Ольга Геннадьевна пурнӑҫӗпе кӗскен кӑна паллаштарам-ха. Ольга Геннадьевна Куликова 1961 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Авшак Элмен ялӗнче ҫуралнӑ. Ярмушкари вӑтам шкултан Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Вӑрнар районӗнчи Калининӑри вӑтам шкулта ачасене чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентнӗ. 1990 ҫулта районти Ҫӗнтерӳ ҫулӗ хаҫатра ӗҫлеме тытӑннӑ. Унтан Санарпуҫӗнчи вӑтам шкулта директор ҫумӗ, район администрацийӗнче тӗрӗслевпе йӗркелӳ пайӗн тӗп специалисчӗ пулса ӗҫленӗ, Капкӑн журнал редакцийӗнче вӑй хунӑ. Халӗ Ольга Геннадьевна Вурнары-Дорстрой уҫӑ акционерлӑ обществӑн ертӳҫи. Пӗрремӗш сӑввисемпе калавӗсем, повеҫӗсем район хаҫатӗнче кун ҫути курнӑ. Ялав, Тӑван Атӑл, Ҫил ҫунат журналсенче пичетленнӗ. Унӑн паллӑрах кӗнекисене ҫаксене асӑнса хӑварма пулать. Майӗнче-ши ҫӑкӑрӑм, Кая юлнӑ ӳкӗнӳ, Упраймарӑм сана тата ыттисем те. Улька Эльмен пӗрре кӑна мар наци библиотеки ирттерекен Литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнеке конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи те пулса тӑнӑ. Унӑн кӗнекисене вулакансем, уйрӑмах вара хӗрарӑмсем, каҫса кайсах вулаҫҫӗ, автор калӑпланӑ сӑнарсемпе пӗрле хурланаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн уява уҫма сӑмах культура министерствин пай пуҫлӑхне Ильина Инна Ильинична паратпӑр. Ырӑ кун пурне те, хаклӑ Ольга Геннадьевна. Паян ҫакӑн пек уява килсе сӑмах калама пире чыс тунӑшӑн питӗ пысӑк тав. Сирӗн кӗнекесене чӑнах та халӑх питӗ юратса вулать. Эпир министерство кашни ҫулах кӗнекесем илнӗ чух Чӑваш кӗнеки издательстви кӑларнӑ кӗнекесен хушшинче Чӑваш наци библиотекине килсе панӑ кӗнекесен хушшинче сирӗн кӗнекесем пур-ши тесе яланах тимлӗн сӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен сирӗн кӗнекесене яланах ыйтаҫҫӗ халӑх. Халӑх библиотекисем вӗсем сирӗн кӗнекесем пурришӗн яланах савӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесен эсир ҫырнӑ кӗнекесем пирӗн библиотекӑсене, культура ҫурчӗсене татах та халӑх пырса ҫӳреме пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, Ольга Геннадьевна, кӑҫал кӑларнӑ, эсир ҫӗнӗ кӑларнӑ кӗнекене те эпир куртӑмӑр Чӑваш наци кӗнеке издательстви кӗнекесен хушшинче ҫавӑнпа савӑнсах илес турӑмӑр. Халӗ ҫак вӑхӑтра эпир контрактне тӑватпӑр. Сарӑ кӗпе терӗмӗр вӗт-ха. Сарӑ кӗпе ҫӗнӗ кӗнекене наци библиотеки урлӑ ялти библиотекӑсем валли 300 экземпляр илме шухӑш турӑмӑр. Ҫавӑнпа та, Ольга Геннадьевна, эпир сире малашне те пирӗн библиотекӑсем валли, чӑваш халӑхӑн ҫыннисем валли, акӑ кунта каларӗм ертсе пыраканне, хӗрарӑмсем валли пултӑр, арҫынсем те валли те ҫырмашкӑн вӑй-хал, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Малашне те пирӗн министерство туслӑ пулса ҫӗнӗ кӗнекесем ҫырса пырса халӑха савӑнтарасса шанатпӑр. Культура министерствин ӗҫне пурнӑҫласа пыракан Константин Геннадьевич Яковлев хушу ҫырнӑ. Сире так, чӑвашла мӗнле кал-ха, вот ҫухалса карнӑ ӗнтӗ почетная грамота. Культура. Министерствин Хисеп хучӗпе ҫапла Хисеп хучӗпе сире чыслама йышӑну тытнӑ. Ҫавӑнпа та Ольга Геннадьевна паян мана Константин Геннадьевич хушнипе сире ҫак хисеп хутне памашкӑн ирӗк парать. Ҫирӗп чунлисем телейлӗ. Тавах сире, Ольга Геннадьевна. Мана та кӗнекене парнелерӗҫ. Ку кӗнекене эпӗ ҫак кӗнекесем илнӗ вӑхӑтра вуланӑ тесе те калама юрать ӗнтӗ. Ҫавӑн пек кашни йӗркенех мар, но питӗ пӑхса тухнӑ. Халь чӑнах та кӑна ӗнтӗ каҫсерен ҫыврас умӗн вулас пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те ҫирӗп чунлӑ пуласчӗ. Сирӗн ҫав пек ҫирӗп чунлӑ пулса малалла та чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш литературишӗн тӑрӑшса ӗҫлесчӗ. Тавахина Ильинична Улька Ильмень Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн членӗ. Сӑмах союзӗн председательне Максимов Геннадий Аркадьевича паратпӑр. Тархасшӑн. Тӑванӑмӑрсем ачана питӗ пур. Пушшех ӗҫлеме ҫӑмӑл ҫӳрӗ. Турпанчи ҫавна пӑшӑрханнӑччӗ, ҫавӑтра савӑннӑччӗ, мӗншӗн савӑннӑччӗ? Вӑрнарсен панӗнче те ҫӑмӑл ҫунӑ пуль-ха тенӗччӗ. Икшер вӑтӑр ҫын килет пулинччӗ-ха та, килсе ҫӳреме пулмалла, ҫӑлми параймасть. Мана ҫав пек каланӑччӗ, писательсене пӗр кун ҫыннине пурне каланччӗ. Вот ӗҫ вӑхӑтӗнче пула пулчӗ, пулчӗ-ха вӑл. Вӑл нимӗн те пӗлтермест. Ҫапах та эпир кунта наци тӗп библиотекинче, ҫав тӗп библиотекинче ирттеретпӗр ҫак тӗлпулӑва. Ҫав вӑхӑтра мухтавлӑ, маттур хӗрарӑма. Тӗлӗнмелле маттур хӗрарӑм. Мӗншӗн калатӑп? Эп паллах унпа ҫумӑн ларса курман. Паллах, кӗрекере пӗрле ларса курман. Ҫав вӑхӑтрах ун упӑшкипе питӗ ҫывӑх туслӑ. Питӗ ҫывӑх пулнӑ. Вӑрманта вӗт, Вӑрнарта ҫав тери лайӑх вырӑнсем пур. Эпир нумай пулнӑ. А ҫав вӑхӑтра килнӗ Улька Лемен тӗрӗссипе Ольга Геннадьевна яланах упӑшкине кӗтсе вӑл яланах калатчӗ. Халь арӑм патне каятӑп тетчӗ. Арӑм патне каятӑп тетчӗ. Ӗҫкӗҫсене каяттӑмӑрччӗ пӗрре Эп Хыпар хаҫат редакторӗнче, мӗнте журналисчӗ пулса айӑп вӑл вӗсен ҫак хӑйӗн Достой тетпӗр ҫурт ҫак ҫулсем мӗнсем тӑвасси халь вӑл генеральный директор вӑл хӑй упӑшки вырӑнне йышӑнчӗ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ эпир пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ун чухне ӗмӗрӗпех Хыпар хаҫата ҫырӑнса паратчӗ. И халӗ ҫав йӑлана хӑй тытса пырать. Яланах Хыпар хаҫата вот, коллектив валли ҫырӑнса парать. Тӗрӗс-и? Тӗрӗс. Смирнова Надежда Георгиевнӑпа питӗ вӑйлӑ туслӑ. Кунта пулмалла вӑл. Вӑл ҫырмалла паянхи пирки репортаж тумалла. Смирнов килней маларах тӑканччӗ вӑл. Хӑш тӗле кайнӑ наци пуҫлӑхӗ кайман пуль ӗнтӗ. Килет-и? Тӑванӑмӑрсем питӗ нумай калас килет Ольга Геннадьевна пирки. Вот, чӑнах вӗсен пек пулчӗ. Ӑна каламасӑр май ҫук. Питӗ ҫамрӑкла эпӗ пушки каларӗ. И ҫав вӑхӑтра ун тухрӗ кӗнеки. Май ҫӗршӗ ҫӑлтӑрӑм, унтан тухрӗ ма упраймарӑм-ши? Тӑплатчӗ. Упраймарӑм-ши тесе. И вот яланах ун мӑшӑрӗ калатчӗ ҫак вӑрманта калаҫнӑ ман арӑм кӗнеке ҫырать тетчӗ. Чунра ҫав пек шалта питӗ лайӑх ӑшӑччӗ. Вот чӑн-чӑн меценатчӗ. Ун пӗтӗмӗшпе малтанхи кӗнекесене вӑл уҫса панипе кӑларнӑ. Шалта пӗтӗмӗшпе ҫак кӗнекере чунчӗ. Унӑн чунӗ, пултарулӑхӗ и малашлӑх ӗмӗчӗ. Малашлӑх пӗччен яланах. Унӑн та Ольга Геннадьевна. шутлатӑп та, мӗнле йывӑр пулнӑ пуль, ӑна хӑйӗн чи ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ хыҫҫӑн. Тӗлӗнмелле йывӑр ӗнтӗ вӑл ҫамрӑкла кайнӑ. Эп шутлатӑп, мӗн тытса тӑчӗ тесе шутлатӑр эсир, тӑванӑмӑрсем. Ӗҫ хыҫҫӑн пӗтӗмӗшпе пуҫӗнче ман шутпа ҫавна вӑл ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫырса кӗнеке кӑларни пулӗ. Ҫав тытса тӑнӑ пулӗ тетӗп. Паллах ҫав ӗнтӗ. Кашни йӗркине пӑхмассерен эп туятӑп ун мӑшӑрне. Пурнӑҫа пӗлнине, пӗтӗм халӑхпа эп пӗрле пулнӑ. Паян ҫуккине питӗ туятӑп. Ҫав вӑхӑтра капан савӑнать те пуль. Пӗтӗм халӑхпа пӗр Ольга Геннадьевна хисеплетпӗр 55 ҫулпа. Эпӗ те 55 ҫултарнӑ ҫав. Валера та, Валерий Владимирович та 55 ҫултарнӑ. Эпир пӗр вӑхӑт вӗсем тӗлмелле, тӗлмелле савӑнатӑп. Ольга Геннадьевна ҫухалмарӑн, аманмарӑн, хуҫӑлмарӑн. Эсӗ кӗнекесем кӑларса тата вӑйлӑрах пул. Ӗмӗрӗпе тавталас килет, вӗсене пысӑк чӗреллӗ пулнӑшӑн. Ҫав шухӑшна ӗмӗтне ҫавӑтрах ҫак йывӑр саманана ҫӑмӑллатса ҫавна кӗнеке ҫине кӑларса халӑха пӗлтерни. Унта пӗтӗм пурнӑҫ. Санӑн та, упӑшкун та пӗтӗм халӑх. Халӑх вӗт ҫавӑн пек. Халь ача урӑхла, питӗ ӑслӑ. Халь вӗт ҫӳлтен пӑхса маччана ҫине пӑхса ҫырнине ӗненмест. Вӗсене чун кирлӗ, чӑн пурнӑҫ. Ҫавӑнпа та эп яланах ман та ҫавӑн пек вӑл. Вот. Савӑннӑ процент отрасльре тӑрсан пурнӑҫран илни, шухӑшласа кӑларни мар, вӑл чи вӑйли тӗрӗссипе вӑл. Мӗн каламалла? Чылай тӗл пулнӑ. Вот. Пӗлместӗп, сирӗн мана вӑл Лена Григорьевна халь хӑйӗн лару-тӑрӑвӗсем ҫӑмӑлрах мар пуль. Эпӗ ҫавна пулсан вӑхӑт ҫитет, вӑрлакансене пурпӗрех лартаҫ тесе. Вот. Ҫавӑнпа та культурӑна ӑнланакан ҫынсем, вӗсем яланах малтан пулаҫҫӗ, вӗсем вӑрра каймаҫҫӗ. Эп шутлап Вӑрнар районӗнче юлашки вӑхӑтра сирӗн пек ҫыравҫӑ халӗ ҫук. Халь ҫыракансенчен вӑйли вӑл район, ну, там, ӗмӗт пур ӗнтӗ, ӗмӗт пулать пуль-ха теп ӗнтӗ, суйлав хыҫҫӑн. Вот, Шумилов вӑл район пуҫлӑхӗ ҫапах ҫын мар. Эсӗ тивӗҫлӗ район лӑп тулли халӑра ҫакӑн пек тӗл пулу ирттерессе. 55 ҫул, 2 пиллӗк вӑйлӑ япала вӑл. Вот, 2 пиллӗк. Вот, ҫавӑнпа та Шуратӑп малашне ҫавӑн пирки Шумиловпа калаҫӑпӑр. Вот, сире вӑл питӗ хисеплет. Вот. Нумай калаҫас килет Ольга Геннадьевна аса илсе те. Вот. Ҫавӑтрах мы калаҫӑпӑр Вӑрнарта та, мӗнле калаҫас текенсем татах пулӗҫ. Вот, пӗрремӗш хут вот, юлашки вӑхӑтра самана вӑхӑтне хыҫҫӑн эпир хамӑрӑн грамотне йӗркелерӗмӗр. Вот. Малтан пӗлмест, алӑксем хамӑн союза грамотине панӑ пулман, правленисене пулсан та Валерий Иванович пурччӗ пулмалла. Ҫапла халӗ ятарлӑ логотиппа чӑвашла, вырӑсла виҫӗ тӗрлӗ грамота кӑлартӑмӑр эпир. Хачи пӗрремӗшсем илеҫҫӗ шӑпах ҫакӑн пек Ольга Геннадьевна пек маттурсене ҫав вӑхӑтра и юбилей ячӗпе те. Ҫакӑн пек Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗ хисеп хучӗ. Чӑваш пичечӗпе литературине нумай ҫул хушши пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Ольга Геннадьевна Куликована профессионал писательсен союзӗн Хисеп хучӗпе чыслать. Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн председателӗ Максимов питӗ чаплӑ алӑ пуснӑ. Кирек мӗнле ҫыравҫӑн, кирек мӗнле писателӗн та ҫакӑн пек юбилейсене кайсан хӑй кӗнеке килмесен намӑс вӑл. Эпӗ таравата ҫак пек каларӑм. Тарават ҫӑласа илсе мӗн турӗ? Ох, типлах каларӗҫ. Ҫаплах пулчӗ, хисеплесе автор Герман Кӗске ҫӗрте калатӑп, тӑванӑмӑрсем, хисеплех писательсене, ҫыравҫӑсене. Ку енӗпе Хыпар хаҫатра куратӑр пуль ӗнтӗ. Ятарласа эпир кӗнеке ҫӳлӗкӗ турӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтсенче сарӑ кӗпе, сарӑ кӗпе кӗнеке, кӗнеке ҫӳлӗкӗ пулать. Вот ятарласа унсӑр пуҫне пирӗн ятарласа тепӗр кӑларӑм уҫрӑмӑр ҫӗнни. Ялта пурӑнакан писатель маннӑччӗ эпир ялта пурӑнакан писательсене. Маннӑччӗ. Тӑршшӗпе кашни уйӑхра туса пырать Роза власть пырать, кӗнеке ҫӳретнӗ Надежда Смирнова. Унсӑр пуҫне Тӑван Атӑл эпир нихҫан та манман республика пуланӗ чухташӑмӑрсен кермен питӗ вӑйлӑ тӑрӑшать. Пӗччен пулсан та вот. Унсӑр пуҫне эпир нихҫан та айккинчисене хамӑрӑн ҫывӑх юлташсене манман писательсем яланах каласа ларатпӑр. Эп каласшӑн, ҫырӑннӑ тӑванӑмӑрсем, тӑван, тӑван Атӑла та, Хыпар хаҫата ҫырӑнӑр. Мӗншӗн тесен пурне те интернет урлӑ пӗлейместӗр. Хыпар хаҫат вӑл яланах юлать. Ӑнӑҫу телейсӗре малашне те пӗрле пуласчӗ тата уссире. Тавах. Улька Эльмен ҫыравҫӑ пултарулӑхӗн хӑш-пӗр енӗсемпе пире Кузьмина Галина Витальевна Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял вӑтам шкулӗн учителӗ паллаштарать. Тархасшӑн. Салам пурте пурне те. Ҫавӑн пекех салам Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял ялӗнчен. Паян эпӗ ҫакӑнта килме питӗ хавас пултӑм. Пирӗн Надежда Григорьевна йыхрав янипе Ольга Геннадьевна сирӗн кӗнеке презентацине килсе эпӗ ҫакӑнта хамӑр юратнӑ писательсен сӑмахӗсене канса ларса итлес тенӗччӗ. Анчах та канма май ҫук, яланах вӗресе тӑмалла, яланах ӗҫлемелле. Ултӑ урок ирттернӗ хыҫҫӑн хӑвӑртрах кунта чупса килсе Ольга Геннадьевна сире курма килтӗм. Паллах, Ольга Геннадьевнӑпа эпир пӗрле вӗреннӗ университетра. Ун ҫинчен пӗлни мана кӗнекене вулама, упраймарӑм сана кӗнекене вулама тата хӑй патне ҫапла ҫӗрӗпе вуламашкӑн магнит пек туртса пычӗ. Мӗншӗн тесессӗн вуласа пыратӑн та упраймарӑм санара Оля хӑй туха-туха каять ман куҫ умне. Ҫапла йӗркесене вуланӑҫемӗн ӑна эпӗ темле вӑйлӑ та пӗлместӗп. Вӗреннӗ чухне Оля хӑй ҫинчен кӑштах каласа панисене итлесе итленӗ ӗнтӗ, юлнӑ астуса. Ҫавӑнпа та вот Маша сӑнарӗ Оля хӑй тухса тӑрать. Сӑн-сӑпачӗпе илсессӗн, питне-куҫне сӑнлани тата Вӑрнар тӑрӑхне, ҫутҫанталӑка сӑнласа пани ҫапла параллельно пырать кӗнеке хайлав сюжечӗпе. Анчах та, паллах, Маша, Слава, вӗсем ҫамрӑксем хӗрӳллӗ юратаҫҫӗ пӗр-пӗрне, телейлӗ пуласшӑн ҫунаҫҫӗ. Эпӗ веҫех тишкерсе тӑмастӑп, анчах та мана питӗ чӗрене ыраттарса тӑчӗ. Ҫав патриархаллӑ пурнӑҫ Мӗншӗн халь те пырать-ши вӑл? 21-мӗш ӗмӗре те кӗчӗ пулмалла вӑл. Пӗр хӗрарӑмсемпе арҫынсем пӗр пек праваллӑ тетпӗр, анчах та ҫак кӗнекене вуласассӑн нимле пӗр пек права та ҫук унта. Маша ҫавӑн пекех чӑваш хӗрарӑмӗ ҫав тери сӑпайлӑ. Вӑл юратушӑн ҫунать, вӑл пурне те юратать, ачисене, упӑшкине юратса качча тухнӑ, чӑвашлӑха юратать, ҫынсене юратать. Мӗнле пуян чун-чӗреллӗ хӗрарӑм. Тата вӑл пултарулӑх ҫынни. Оля хӑй те пултарулӑх ҫынни, художник. Туса хунӑ ҫыравҫӑ мар, хӑйне тесе вуларӑм эпӗ. Эп, паллах, критик мар, но мана ҫак кӗнекене пӗрре сывласа илсе вуласа тухрӑм. Анчах та шел пулин те, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар. Славӑн вилмелле килсе тухрӗ пӗрремӗш кӗнеке. вӗҫӗнче. Манӑн халь питӗ малаллине ҫакна вулас килет. Шел пулин те пирӗн библиотекӑра пӗрремӗш кӗнеки кӑна пулчӗ вӑл. Малалла вулатпӑр. Ольга Геннадьевна калавӗсем тӑрӑх шкулта та эпир вулав конференцийӗсем ирттеретпӗр. Питӗ юратса вулаҫҫӗ. Ну, хӑрнӑ вӗрене тӑрӑх конференци ирттерет, ирттернӗ тата ытти калавсем тӑрӑх вӑл кӗнекисенче шкул ачисен, хальхи шкул ачисен пурнӑҫне сӑнласа парать. Унта кашни шкул ачи хӑйне палласа илет. Ҫавӑнпа та эп, Ольга Геннадьевна, сирӗн пата кунта васкаса килтӗм. Сирӗн ҫырас пултарулӑхӑр ӳссе пытӑр, сирӗн вӑй-хӑват пултӑр малалла та ҫырма. Вот. Ирӗк паратӑр пулсассӑн, эп ҫакӑн пек кӗнеке ҫыракан хӗрарӑм умӗнче, хампа тантӑш хӗрарӑм умӗнче пуҫ тайма хатӗр. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ, тавтапуҫ итленӗшӗн сире. Каҫарӑр. Эпир Галя Галя тӑхта, тӑхта, Галя, Галя, тӑхта. Эпир 5 ҫул университетра пӗрле вӗреннӗ, пӗр сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр ҫинӗ тесен те юрать ӗнтӗ, питӗ туслӑ пулнӑ. Манӑн Галина Павловна кунта эп упраймарӑм сана, кӗнекен иккӗмӗш пайне курмастӑп. Вӑл вуламан тет, шкулта ҫук тет. Килет пуль-ха вӑл пирӗн шкула. Эп сана час парнелетӗп. Тата кунта ман шкул ачисем валли кӑҫал тухнӑ Сарӑ кӗпе кӗнеке. Ку ӗнтӗ пӗчӗк повесть Сарӑ кӗпе. Мӗншӗн сарӑ кӗпе? Сарӑ кӗпе ятне пӑхсан, ӑнта ӗнтӗ мана кунта вӑл кервен сарать, кервен панӑ-ха ӗнтӗ. Анчах та сарӑ кӗпе ят вӑл ниме пӗлтермен, мӗн вӑл сарӑ кӗпе тенӗ пек ҫапла вӗт. Анчах та ку вӑл эп мӗн каласшӑн пултӑм ҫак кӗнекепе? Ҫак сарӑ кӗпе Ниме тӑман сарӑ кӗпе кӗҫех ҫын пурнӑҫне татма пултарать, ҫынна вилӗм патне ҫитерет. Курайманлӑх, ӑнланманлӑх сарӑ кӗпе тавра пулса иртет. Эп ҫакна каласшӑн пултӑм, пурнӑҫра пӗчӗк пулӑм та ҫыннӑн пурнӑҫне татма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн питӗ асӑрханмалла ҫав пысӑк пулӑмсенчен мар, пӗчӗк пулӑмсенчен. Ҫавӑнпа та кунта ячӗ мӗн сарӑ кӗпе тесе кӑна калама ан пултӑр. Кунта шкул ачисем валли сарӑ кӗпе тата упраймарӑм сана иккӗмӗш пай. Ольга Геннадьевна, калӑр-ха тархасшӑн, эсир вӗреннӗ чухне экзаменсем умӗн хытӑ пӑлханни? Эп халӗ те пӑлханӑп. Мӗншӗн тесен эпир паян та сире экзамен ирттересшӗн сире валли. Акӑ йӑлана кӗнӗ билетсем. Нумаях мар. Тархасшӑн. Ку юрӑ ӗнтӗ эс мана кӑштах шеллеместӗн. Эп вара Ҫак йӗркесен авторӗ Эп вара сана усал тӑман. Лечка Валера? Нимӗн те туймасть, сисмест. Куҫлӑх ҫук, Валера. Апла пулсан авторне чӗнер пуль пулӑшма. Кӗтсе илер чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Владимирович Туркай. Малтан хураллан тӳрех сӑмахламаннӑ. Паллах, паллах. Чӑн малтан экзамен ыйтӑвне. Экзамен ыйтӑвне. Ку юрра эпӗ питӗ килӗштеретӗп, тепӗр чухне юрлатӑп та. Пуҫлӑх ҫук. Пӗрремӗш хут иксӗмӗр пӗрле тӑратпӑр. Мӗнле тытрӑм вара? Автора лайӑх маттур. Юрласа та панӑ-ҫке. Питӗ лайӑх Питӗ лайӑх. Чӑтма ҫук пуль. Юрий чӑнах та ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Нумай пулать ӑна ҫырнӑранпа Александр Осиповӑн кӗвви. Савӑнатӑп эс вӑл юрра килӗштернӗшӗн. Пулаймарӑм эп сан мӑшӑру тени уяма. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Некрасовӑн пӗр сӑввинче вырӑс ялӗнче хулара мар, вырӑс ялӗнче пурӑнакан хӗрарӑма, хӗрарӑмсене халалланӑ сӑввинче ҫав калани пур. Коня на скаку остановит, в горящую избу войдет. Вот. Ялти хӗрарӑмсем вӗсем вырӑс ялӗнче, чӑваш ялӗнче пӗрех темелле. Канма вӑхӑт ҫук, ӗҫлемелле, ӗҫлемелле. Пӗлместӗп, лашана чараятнӑ эс, вирхӗнсе пыракан лашана. Анчах та ҫунакан ҫурта ӗҫлеме пултаратӑн. Эп кун пирки иккӗленместӗп. Уйрӑмах ҫынна ҫӑлмалла пулсассӑн унта ҫав пек сан кӑмӑлу. Чи малтан ҫынна пулӑшмалла. 5 ҫул пӗрле вӗрентӗмӗр. Халь аса илетӗп те, мӗнлерех лайӑх ҫынсем вӗрентнӗ пире, мӗнлерех лайӑх вӗрентекенсем пулнӑ пирӗн, мӗнлерех вӑйлӑ пулнӑ ун чухне чӑваш уйрӑмӗ, историпе филологи факультетӗнчи чӑваш уйрӑмӗ. Малтанах вӗренме кӗрсенех вӗҫкӗнскере мана туйӑнатчӗ. Мӗнех илейӗп кунта, мӗнех параять кунта, ним ҫӗнни те ҫук пек туйӑнатчӗ. Кайран кӗрсе кайрӑмӑр та ҫак процеса тейӗпӗр, вӗренӳ процесне иккен унта историне пӗлме пулать. Вырӑс литературине калама ҫук лайӑх вӗрентнӗ пире, ҫапла ведь? Ют ҫӗршыв литературине калама ҫук лайӑх вӗрентнӗ. Араб чӗлхине вӗрентнӗ, тюркологине вӗрентнӗ. Эпир телейлӗ студентсем пулнӑ. Пирӗн тав тумалла ҫеҫ хамӑрӑн вӗрентекенсене. Оля мӗнпе асра юлнӑ? Ахӑртне чи малтан хӑйӗн вӑт лӑпкӑлӑхӗпе чӑваш студенчӗсем пӗтӗмӗшле илсен питӗ лайӑх вӗсем, питӗ хастар, анчах та вӗсем хушшинче те тӗрлӗ ҫынсем пур. Пур шухӑраххисем, пур вӗҫкӗнлӗххисем, пур шанчӑклисем, лӑпкисем тата питӗ ӗҫченнисем. Вот Оля вӑл шанчӑклӑ, лӑпкӑ тата питӗ ӗҫчен ҫын. Вот мана ҫав пек асра юлнӑ пек стройотрядра пӗрле пулайман пулмалла сунпа. Пӗр лекмен пулмалла. Уйрӑмах стройотрядра питӗ палӑраҫҫӗ студентсем. Паллах, литература вӑл тӑма пултараймасть поэзирен ҫеҫ е драматургирен ҫеҫ, е прозӑран ҫеҫ. Поэзийӗ те кирлӗ, ҫапла Юрий Семенович, драматургийӗ те кирлӗ, прози те кирлӗ, мӗн пурри пурте кирлӗ. Проза пирӗн яланах вӑйлӑ пулнӑ. Ҫапла ведь Турхан мӗне тӑрать, Илпек мӗне тӑрать, Тӑхти мӗне тӑрать, Артемьев унта уяр савӑнмалла та мухтанмалла пирӗн хамӑрӑн литературӑпа, прозӑпа. Анчах та классикӑпа ҫеҫ каллех пурӑнаймастпӑр. Вулакана тата ҫӗнни кирлӗ, классикӑсӑр пуҫне ҫӗнни. Вот шӑпах эсӗ тӑватӑн вӑл паянхи ҫӗнӗ чӑваш прозине, шӑпах Гена Максимов, Ольга Тургай, эсир тӑватӑр. Ҫавӑншӑн тав тумалла кӑна пирӗн сире. Шел, пуҫлӑхсем хаклама пӗлмеҫҫӗ чылай чухне чӑваш ҫыравҫин ӗҫне-хӗлне. Вот Тутарстанра ун пек мар, Пушкӑртстанра ун пек мар, Чӑваш Енре темле ҫын пек мода туса ячӗҫ. Чӑваш ҫыравҫин ӗҫленмен ӗҫне хакламанни лайӑх пек туйӑнать пулмалла. Вӑл тӗрӗс мар, литературӑсӑр халӑх халӑх мар. Тавах сана чунтан-чӗререн, эс мана питӗ савӑнтартӑн, кӗтмен ҫӗртен ман пултарулӑх каҫне килсе ҫитсе май 18-мӗшӗнче питӗ ӑшталанса туса хамӑн пултарулӑх каҫне ӑс ҫитереймерӗм, хампа пӗрле вӗреннисене чӗнместӗн. Анчах та куратӑп, Улька Эльмен ҫитнӗ тӗлӗнмелле ырӑ сӑмахсем эсӗ каларӑн. Пӗр паллӑ артистка тахҫан каланӑччӗ, ҫын савӑнӑҫӗшӗн савӑнма вӗренмелле, ҫын савӑннӑшӑн савӑнма вӗренмелле. Гурченко, Людмила Гурченко, больницӑна лекрӗм тет, эх, тет, шӑнкӑравлаҫҫӗ тет, шеллеҫҫӗ мана тет, часрах сывал тесе калаҫҫӗ тет. Пысӑк награда илтӗм тет те, шутлап тет, халь ман юлташсем пурте манран та ытларах савӑнаҫҫӗ ӗнтӗ тесе, халь ӗнтӗ шӑнкӑравламӑ-ха. Пӑхатӑп та, никам та шӑнкӑравламасть тет, никам та маншӑн савӑнмасть тет. Шеллене ҫӑмӑлтарах ҫыншӑн савӑнма тепӗр чухне эпир савӑнатпӑр. Ҫакӑн пек килнисем, Ольга Геннадьевна, пурте саншӑн савӑнаҫҫӗ. Тепӗр хут калатӑп, эсӗр лӑпкӑн, шанчӑклӑн, ҫирӗппӗн паянхи чӑваш прозине, прозин анине сухалатӑн. Акатӑн, мӗн акнине пухса илетӗн, савӑнтаратӑн, пуянлататӑн чӑваш халӑхне. Ҫакӑ, ман шутпа, ҫакӑн пек пурнӑҫпа пурӑнма та юрать. Ҫапла вӗт-ха, инкекӗ те хӑямата пурнӑҫри кӑлтӑксем те хӑямата чи пахи тӑван халӑхшӑн кирлӗ ӗҫ тунине туйни. Ҫакӑ чи пахи. Эс ҫакна туятӑн, ҫакӑ сана йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать. Ҫакӑн пек алӑ-пилӗкре те каҫар илемлӗ пулма пулӑшать, ӑшӑ кӑмӑллӑ пулма пулӑшать. Айтӑр-ха, саламлар. Ольга Геннадьевна. Эпӗ те кӗнекесем парнелес терӗм, Оля, мӗне. Кӗнекесене ниҫта хума ҫукран мар, эп сана так сана кӗнекесене Ҫук, чӑнах та хӑш-пӗрисем шутлаҫҫӗ, не вараймасть та кӗнекесене варса ҫӳрет турта тесе. Ун пек мар. Кӗнеке кӑларма пӗрре те ҫӑмӑл мар хальхи саманара. Вот Нарспи виҫҫӗмӗш хут тухрӗ. Юлашки экземплярсем тӗрӗслеве илсессӗн ҫичӗ чӗлхепе ҫамрӑксем курман пулмалла. Нарспи кунта пӗр харӑсах чӑвашла, вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, венгрла, украинла тата пӑлхарла. Ҫичӗ чӗлхепе. Вот, Нарспи, тархасшӑн, парнелеме чӗнеп сана. Ку кӗнеке пуян кӗнеке пулса тухрӗ, автора Николай Григорьевич кунта ларать. Это саламлар вӑл нумай пулмасть Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ пулса тӑчӗ Николай Григорьевич Григорьев, профессор, писатель. Тата, паллах, хамӑн сӑвӑсем кӗнеке, ну, ку ман шутпа саншӑн уйрӑмах хаклӑ пулать пуль тетӗп. Чехов, чӑвашла, Антон Павлович Чехов, чӑвашла тахҫанах тухман пулнӑ. Джалиль Моабит тетрачӗсем эпӗ куҫарнӑ, тутарларан куҫарнӑ теме те пулать. Тата, паллах, тепӗр кӗнеке ҫиччӗрен ҫиччӗ. Кунта Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи ҫичӗ халӑхӑн чи паллӑ ҫичшер поэчӗ. Коми, Мордва, Удмурт, Тутар, Пушкӑрт, Чӑваш, Мари чи пулмалла, манса кайрӑм. Ун пек кӗнеке пулман, ун пекки пулман. Мана Пулать, пулать, пулать. Тархасшӑн, ун чухне усӑ курас пулать. Йышӑнса илсем, хӑвах пӗлетӗн, эпир паян пур та ыран ҫук, анчах та эпир халӑха парнеленӗ кӗнекесем юлаҫҫӗ. Эпир кайсассӑн та юлаҫҫӗ. Ҫакӑ та телей, ҫапла ведь, Таркашин? Давай-ка пӗр сӑмах кала, Калай паллах. Ну, мӗн каламаллине каларӗҫ. Паллах, паянхи чӑваш прозине аталантараканнисенчен пӗри, ертсе пыракан прозаиксенчен пӗри вӑл эсӗ, чӑнах та, Ольга Геннадьевна. Кӑна вӑлтса калани те мар, ку юрас тесе калани те мар. Хам сана вуланӑ, ман пурте ҫак шухӑшпа килӗшеҫҫӗ. Эс тӗлӗнмелле хӗрарӑм. Эсӗ пултарулӑх ҫынни кӑна мар, эсӗ пурнӑҫра мӗнле туса янӑ сана? Вот разведкӑна кайма кайнӑ чухне кам каян тесессӗн, эпӗ Улька именпе тенӗн пекех ҫывӑх мар пулсассӑн та эп калап эпӗ Ольӑпа каяп тесе. Манпа каймасть. Калаҫу кайсан пирки пулмасть. Ҫавӑнпа та яланах ҫавӑн пек шанӑҫлӑ, ҫирӗп хӗрарӑм. Ну, пур эс, пур, ҫавӑн пекех пулан та эс малашне те. Ачусем савӑнтарччӑр, мӑнукусем савӑнтарччӑр. Савӑнса пурӑнмалла пултӑр пурнӑҫра. Сывлӑхлӑ пул. Хӗрарӑм хӗрарӑма хисеплени вӑл тата паха, ҫапла вӗт-ха? Вӑл тата паха пурнӑҫра. Оля, тасӑ, иртмерен пулсассӑн литература каҫӗ ҫапах ҫапла Манӑн сентябрь иккӗмӗшӗнче пултарулӑх каҫӗ Ульяновскинче. Ҫак сӑвва халӑх уйрӑмах килӗштерчӗ. Ӗҫ лаши. Ӗҫ лаши пулса ҫуралтӑм, ӗҫ лаши пулсах илеп, кунӗпе канса курмастӑп, кивӗ улӑм эп ҫиеп. Мана пӗртте кантармаҫҫӗ, эп илтместӗп ыр сӑмах, ҫакнашкал, тен, ман телейӗм, тен, эп айӑплӑ хамах. Ӗҫлеме эп юрататӑп, эп канатӑп ӗҫлесе, ӗҫ лашин те пӗр тесессӗн канмаллах-ҫке ӗшенсен. Ман килмест кӳрентерессӗм пӗртте хамӑн хуҫана. Ман шанас килет ҫапах та, вӑл шеллет кӑштах мана. Тен, ӑна хӑйне те йывӑр, тен, вӑл хӑй те ӗҫ лаши. Тен, ӑна эп ӳпкелетӗп, чун кӳтсессӗн ытлашши. Хӑй те ӗҫ лаши пулсассӑн, ма вӑл ӑнланмасть мана, ман мӗнле пурӑнмалла тет кивӗ улӑмпа кӑна. Ман ҫиес килмест-и сӗлӗ, тивӗҫ ҫук-и ман канма, Эп икӗмӗр пурӑнать-и, ҫук-и кӑмӑл ман савӑлма? Кӳршӗри ҫап-ҫамрӑк ӑйӑр ман ҫинчен илмест куҫне. Хам та вӑрттӑн пӑхкалатӑп хушӑран е кун енне. Ман килмест ӗмӗртессӗм, хамӑн пӗчӗк тихана, ман килмест ӳстерессӗм юратса савса ӑна. Ик турта, телейӗм манӑн, ик турта, кун-ҫулӑм ман. Ӗҫлеме мана ҫуратнӑ, ыр курмашкӑн ҫуратман, чим-ха чим, Хуҫам тухать-мӗн, кам пӗлет, тен хальхинче сӗлӗпе мана вӑл сӑйлӗ ырӑскер тӑраниччен. Шанчӑка ҫухатам мар-ха, усам мар-ха пуҫӑма, вӑйӑм пур-ха ӗҫлемешкӗн, пур-ха кӑмӑл пурӑнма. Эпӗ ҫак мӑшӑра питӗ хисеплетӗп. Ҫемьере ҫавӑн пек икӗ пысӑк пултаруллӑ ҫын вӑл тӗл пулни питӗ сайра ҫапла вӗт. Иккӗшӗ те вӗсем вӗт пӗр ҫыранра, пӗр ҫыранра пӗр тесе каласшӑн эпӗ, пӗр уҫланкӑра. Иккӗшӗ те пысӑк пултарни сире питӗ хисеплетӗп иксӗрене. Кӗнеке хакӗ тенӗрен парса ҫӳрет ниҫта чӗкейменнипе тенӗрен. Кӗнекере ҫыравҫӑн чунӗ. Чунӗн чун вара вӑл питӗ хаклӑ. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухнех мана яланах е сӑрӑ, е тетрадь паратчӗ шкулта. Елкӑра параҫҫӗ вӗт лайӑх вӗренекенсене. Мана яланах е сӑрӑ, е тетрадь ҫынсене кӗнеке параҫ. Мана ма кӗнеке памаҫҫӗ-ши? Питӗ вулас килет вӗт-ха, тесе шухӑшлаттӑмччӗ. Кӗнеке маншӑн яланах вӑл питӗ пысӑк парне пулнӑ. Халь ӗҫлемӗҫ тата пулимски. А, илтмест-и? Тата тепӗр япала, Валера, эсӗ каланӑ эпӗ хуравламасӑр пултараймастӑп. Ҫыншӑн савӑнма пӗлмелле. Манран пӗррехинче пӗр хӗрарӑм ҫакӑн пек ыйтрӗ. Оля тет, эпӗ ҫынсене лайӑх чухне мана япӑх тет. Эпӗ ҫыншӑн савӑнма пултараймастӑп. Мӗн вӑл ҫакӑ тет, ӑмсану-и, кӗвӗҫӳ-мӗн? Эпӗ ӑна ҫакӑн пек каларӑм. Эпӗ сана паян хуравлаймастӑп, манӑн шухӑшламалла. Тӳрех эп нихҫан та тӳрех татса калаймастӑп. Ҫӗрӗпе шухӑшларӑм чӑннипех те. Мӗн вӑл, ӑмсану, кӗвӗҫӳ, ҫыншӑн савӑнма пӗлменни? Эпӗ вара ӑна тепӗр кунне каларӑм, итле-ха, Ирина, ҫыншӑн савӑнма пӗлменни, курайманлӑх, ӑмсану, сана вӗт вӑл хӑвна ҫиет. Ӑҫтан-ха сан савӑнӑҫ пултӑр? Ӑшӑнта, енчен те эс хӑвӑн ӑш-чикне, ӑшна курайманлӑхпа, ӑмсанупа тултарнӑ, унта савӑнӑҫ валли вырӑн ҫук. Ҫыншӑн савӑнаймастӑн, Сан пата хӑвӑн патна та савӑнӑҫ килмест. Ҫавӑн пек пулчӗ ман хурав. Вӑт ҫыншӑн савӑнни вӑл. Мӗншӗн тесен ҫыншӑн савӑнни вӑл хамшӑн савӑнни. Вӑл мана савӑнӑҫ парать. Чи малтан. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ наци библиотеки провинцире тӗлпулусем акци ирттерет. Пирӗн ҫыравҫӑсем республикӑри тӗрлӗ районсене тухса вулакансемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал ак Муркаш, Елчӗк, Комсомольски, Вӑрмар тата ытти районсенче вулакансем Улька Эльмене хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Хӑш-пӗр районсене вара вӑл чӑваш халӑх поэчӗпе Юрий Сементерпе пӗрле кайса килчӗ. Паллах, ҫакӑн йышши ҫулҫӳревсем вӗсем ҫывӑхлатаҫҫӗ, туслаштараҫҫӗ. Ҫапла, Юрий Семенович? Тӗрӗс, тӗрӗс. Кӗтсе илер чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Питӗ тӗрӗс. Кӑҫал эпир Ольга Геннадьевнӑпа пӗрле нумай библиотекӑсенче пултӑмӑр. Вӑрмар тӑрӑхне кайрӑмӑр, Пысӑк Енккасси ялӗнче пултӑмӑр. Элӗке ҫитрӗмӗр, Муркаша ҫаврӑнса тухрӑмӑр, ятарласа кайса. Питӗ вӑйлӑ тӗлпулусем пулса иртрӗҫ библиотекӑсенче ӗҫлекенсемпе. Пӗр ҫӗре пухӑннӑ та вӗсем. Эпир вӗсемпе калаҫрӑмӑр. Вӗсене итлерӗмӗр, вӗсен сӗнӗвӗсене, шухӑшӗсене. Питӗ кӑмӑллӑ иртрӗ ҫав тӗлпулусем. Ҫавӑнпа та ман халӑх Ольга Геннадьевна на мӗнле килӗштерни, мӗнле вулани, мӗнле вӑл ҫырнӑ романсене, повеҫсене, калавсене хисеплени йӑлт ман куҫ умне тухса тӑчӗ ҫавӑнта, ҫав тӗлпулусенче. Питӗ килӗшрӗ. Чӑнах та, литературӑра хӗрарӑмсем, хӗрарӑм ҫыравҫӑсем пурри питӗ хӑйне евӗрлӗ пуянлӑх. Мӗншӗн тесессӗн эпир арҫынсем, хӗрарӑмсем калас шухӑша вӗсем пек ҫавӑрса калама ниепле те пултараймастпӑр. Ваҫҫа Мишши чӑваш поэзийӗнче, сӑмахран, малтанхисенчен пӗри, Трубина Мархви, Валентина Эльби, Александр Лазарева, кайранхи вӗсем хыҫҫӑнхисем ҫав тери вӑйлӑ кӗнекесем ҫырнӑ. Мӗншӗн тесессӗн хӗрарӑм чунӗ, хӗрарӑм туйӑмӗ витӗр тухнӑ шухӑшсене халӑх яланах питӗ хисеплесе хӑй чун-чӗринче хӑварать. Ҫав енчен илсессӗн ман Улька Эльмен пултарулӑхне питӗ пысӑка хурса хаклас килет. Пӗрле ҫӳренӗ вулавӑшсенче, пӗрле ҫӳренӗ ирттернӗ тӗлпулусенче ун пултарулӑхне халӑх пысӑка хуни, пысӑка хурса хаклани ҫав тери лайӑх курӑнса тӑчӗ. Ҫавӑн ҫинчен эпӗ сире унпа пӗрле ҫӳренӗ май питӗ пӗр хут питӗ пӗтӗмлетсе ҫапла пӗлтересшӗн. Ольга Геннадьевна, саламласа сана эпӗ Сементерӗн пӗр кӗнекине парнелесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн кунта ӗнтӗ. Мансӑрах темиҫе ҫын та каларӗ. Ҫыравҫӑсем пӗрне-пӗри хӑйсен кӗнекисене парнелени вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала терӗ. Йышӑнма ыйтатӑп. Сӗвӗнтерӗн сӑвӑсен пуххине. Малашнехи литература ҫинче. Литература ҫинче малашнехи вӑхӑтсенче те ҫапла хальхи пекех ӑнӑҫлӑ ӗҫлемелле пултӑр, сывлӑх пултӑр, хӗвел яланах пултӑр пирӗн ҫине пӑхса. Ҫапла Оля, сӑвӑ пулать, а? Мӗнле вӑл сӑвӑҫ сӑвӑ Эпӗ парнелех хаман Ҫирӗп чунлисем кӗнеке. Муркашра тӗлпулу ирттернӗ чухне Ольга Геннадьевна каларӗ, эп халӑх умӗнче вуласа панӑ сӑвва. Халӑха эп каларӑм, сире эпӗ юлташсем Расул Гамзатовӑн пӗр сӑввине вуласа парам-ха терӗм. Вуласа панӑ та Ольга Геннадьевна манпа юнашар ҫапла лараканскер мана каларӗ, ку сӑвӑ мана килӗшмерӗ терӗ. Хирӗҫ ку сӑвӑри шухӑша терӗ. Ҫапла-и, Ольга Геннадьевна? Йӑлтах тивӗҫтерсе ҫитереймерӗ пулмалла ҫав сӑвӑн чухне. Халь сире вуласа парам-ха эпӗ ҫав сӑвва. Вырӑсла сӑвва. Расул Гамзатов ҫырнӑскер. Хирӗҫ Мария Сирӗн шухӑш мӗнле пулать? Мӗнле унта хӗрарӑм ҫинчен сӑвӑ пырать. С женщиной наедине ятлӑ сӑвви. Ольга Геннадьевна шутларӗ пулмалла. Мӗнле хӗрарӑм вара вӑл? Ун пекскер тесе шутларӗ пулмалла ҫак сӑвӑ персонажӗ пирки. Друзья, извините, я к вам не приду. И вы не звоните ко мне. Сегодняшний вечер я проведу с женщиной наедине. Мы будем вдвоем, только я и она. Часов остановится ход, музыка сделается тишина, и таинство обретет. Похож я нравом своим на орду. Дела, не порывайтесь ко мне. Сегодняшний вечер я проведу с женщиной наедине. Ҫӗнӗ сӑвӑ Павел класса пӗтермешкӗн пухӑннӑ эпӗ. Вара вӑл Ольга Геннадьевна шутларӗ пулмалла. Ку хӗрарӑмпа вара кирек мӗнле арҫыннӑн та пӗччен юлма май пур-ши тесе шутларӗ пулмалла. Ҫав енчен каларӗ ку терӗм. Анчах та сӑввине питӗ килӗштереҫҫӗ хӗрарӑмсем те, арҫынсем те. Пӗррехинче хамӑрӑн педагогика университетӗнчи наука енӗпе ӗҫлекен проректор Петрова. Ой, ытла вӑйлӑ сӑвӑ тесе, ҫавна чӑвашла сӑвӑ куҫарма май ҫук-ши тесе калаҫҫӗ те. Ун чухне пӗрне куҫарнӑччӗ вӑл сӑввине чӑвашла, вырӑсла пекех уҫӑмлӑ янратма хӗн вӑл сӑвва. Анчах та пӗр-пӗрех чӑвашла аптӑрамасть. Саламлатӑп, Ольга Эльмен, ӑнӑҫу сунатӑп, ҫутӑ малашлӑх сунатӑп. Пур енӗпе те. Семенович Кайман васкӑр-ха, майпа усӑ курса эпир сире кӑшт чыслатпӑр. Сӑмах Галина Павловна Соловьевна, Чӑваш кӗнеке центрӗн ертӳҫине. Хисеплӗ хӑнасем, Ольга Геннадьевна каҫару ыйтатпӑр. Хамӑр енчен, библиотека ӗҫченӗсен енчен эпир кашни ҫулах ӗнтӗ ҫулталӑкри чи лайӑх вуланакан кӗнеке конкурс ирттеретпӗр. Вӑл пирӗн вунӑ ҫул ытла иртет. Ҫак конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем пирӗн май уйӑхӗнче кӑҫал пулчӗҫ. Шел пулин те, Юрий Семенович ҫак уява пирӗн хутшӑнаймарӗ. Ҫавна май паянхи чыслӑ халӑх умӗнче Юрий Семеновича эпир Лев Каткинӑн Воробьиный юг ҫерҫи кӑнтӑрӗ кӗнекине чӑвашла куҫарнӑшӑн ҫулталӑкри чи лайӑх вуланакан кӗнеке конкурсӗн дипломне парса чыслатпӑр. Чи лайӑх куҫарушӑн. Вӑрттӑнлӑхне пӗлтеретӗп, ҫак кунсенче вӑл Лев Каткинӑн тепӗр хайлавне куҫарса пӗтертӗм терӗ. Ертӗмӗнте реанимацие лекрӗм терӗ те Каткинӗ каларӗ. Вӑл унта тухиччен куҫарса хутӑм сӑвӑ кӗнеки. Чӑвашла вырӑсла? Вырӑсларан чӑвашла темшӗн вырӑсла ҫырать комсомольская ҫыру. Чӑвашларан вырӑсла куҫаракансем пирки. Курӑм ыттисем те. Малла та куҫарать. Каткина та ыттисене те. Питӗ лайӑх пирӗн куҫарсем сахал. Микрофон умне тухнӑ май наци библиотеки ӗҫченӗсенчен вулакансен ячӗпе чӑнах та Ольга Ильмень кӗнекисем паян питӗ лайӑх вуланаҫҫӗ. Пирӗн краеведени пайӗнче, центр ӗҫченӗнчен те вулакансем яланах унӑн кӗнекисене ыйтаҫҫӗ. Ялсенчи библиотекӑсенче пулсан унӑн кӗнекисем калама лайӑх мар паллах, ҫӗтӗлсе сарӑхса пӗтнӗ. Те вӗсем вырӑн ҫинче вулаҫҫӗ, каламалли ҫуккӑ, те ҫӗршер алӑ витӗр тухнӑ, ҫавӑнпа кӗнекесем ҫитмест. Инна Ильинична паян паллах пире савӑнтарчӗ кӗнекесене виҫҫӗре тесе. Ҫапах та малашне вӑл хайлавсем ҫырма эпир ӑна вӑй-хӑват сунатпӑр. Малашне хайлавсем вулакансемпе тӗл пулусем эпир килес ҫулта сирӗнпе тӗл пулӑпӑр-ха. Ытти районсене кайса курӑпӑр. Халь эпир ҫак тапхӑртах сентябрьтен пуҫласа ытти ҫыравҫӑсене районсем районсене илсе тухма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Ольга Геннадьевна, йышӑнсамӑр наци библиотеки ӗҫченӗсенчен ҫак хитре чечексене сирӗн чунра яланах хӗвел пултӑр, ҫак чечексем пек эсир яланах хитре пулӑр, вулакансене савӑнтарсах тӑрӑр. Ҫулталӑк кӗнеки календарье те парнелетпӗр, унта сирӗн ҫинчен те ҫырса кӑтартнӑ. Ҫак календарьпе наци библиотеки сайчӗ ҫинче те пур, паллашма пултаратӑр. Унта кӑҫалхи паллӑ кунсен календарӗ вӑл. Камӑн паллӑ кунсем пур, пурте пӑхса илме пултараҫҫӗ. Галина Павловна тата Оля ытти библиотека ӗҫченӗсене сире питӗ пысӑк тав. Ман эп каласси вӑл кашни ҫыравҫӑ калать пулӗ ҫак сӑмаха. Эсир пурри вӑл питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен эпир пирӗн сирӗнпе ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Эсир пирӗн ӗҫе вулакан патне илсе ҫитерекеннисем. Ҫавӑнпа та сире вӑй-хӑват пултӑр яланах, сирӗн ялан сывлӑх пултӑр. Эпӗ кӑҫал сирӗнпе ҫӳресе сирӗнтен питӗ тӗлӗнтӗм. Эсир ӗҫ укҫишӗн мар вӗт, эсир халӑхшӑн ӗҫлетӗр. Эп ҫавна курса пӑхрӑм. Сире ӗҫ укҫине те сахал тӳлеҫҫӗ, анчах та эсир мӗн чухлӗ ӗҫ тӑватӑр. Сире питӗ пысӑк тав, пирӗн кӗнекесене вулакан патне ҫитейрӗм. Яланах эсир ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр, телей, ӑнӑҫу пултӑр, килте, ҫемьере сире телей пултӑр яланах. Киле ҫитсен те сире ӑшшӑн кӗтсе илччӗр, эпир сире ӑшшӑн мӗнле кӗтсе илетпӗр ҫавӑн пек. Ҫапах та Лука ӗненпе Сементер пӗрле ҫӳренине шута илсе ҫавна хыпар пӗлтересшӗнччӗ. Тепӗр хыпар вара сӑмах май. Эпир чӑнах та юлашки вӑхӑтра ӗҫлекенсене хисеплессине нумай енчен тытӑнтӑмӑр. Вот. Эпир малтан шутланӑччӗ Ольга Геннадьевнӑн ҫак ведомствӑри хисеп хучӗ пур тесе калаҫрӗ. Эпир мана шухӑшланӑччӗ, культурӑн ваҫсе ӗҫлемен тесе. Халӗ вӑхӑтра ҫав ҫирӗпленчӗ вӑл. Вот. Вот. Ҫак ведомство культурӑн министерствин грамоти илмесӗр Чӑваш культурӑн тава тивӗҫ илме май ҫук. Вот супер кайса. 55 ҫул миҫе тенке кӑларчӗ. Эпир паян тин играть хамӑр ертӳҫӗсем. Ун тин кӑна паян кӑна эпир Чӑваш Республикин Министерствин культура тата ӗҫсене патӑмӑр. Халӗ вӑл тепӗр ҫулталӑкран тепӗр ҫултан кӑна звонилме тӑратма ҫапла ҫапла чупмалла. Унта тепӗр япала пирӗн профессионал писательсен союзӗнче Чӑваш культура, Чӑваш Республикин умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн, тава тивӗҫлӗ ӗҫченшӗн, ӗҫленӗшӗн орденне пулма хатӗр информаци. Культура министерстви питӗ лайӑх ӗҫлет. Вот, мана информаци пӗлтерчӗҫ. Эпир ҫак информаци пӗтӗм документсене хатӗрленӗччӗ. Кунта эп тахҫан пӗринче Юрий Семеновичӑн юбилей каҫне килсе каланӑччӗ, ҫав вӑхӑт иртрӗ. Ман каларӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вот Юрий Семеновича, Юрий Сементере, вот, Чӑваш Республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫчен орденӗпе наградӑлама пултараҫҫӗ. Культура ҫапах та Яковлев килнӗ ҫав Орнов килнӗ ку енӗпе пире писательсене хисеп тӑвассине туйӑнать. Хисеп пур. Хисеп пур. Ку енӗпе тата та тесен малашне те тивӗҫлӗ артистсем хӗрӗх ҫул та илеҫҫӗ халӑх артисчӗ ятне. Пӗртен-пӗр пирӗн халь чӑваш халӑх писателӗ чи ҫамрӑкки те Валера кӑна. Валерий Владимирович кӑна. Ыттисем пурте ҫитмӗлте. Ӗҫленӗ вӑхӑтра хавхалантарас пулать тӑванӑм. Ҫапла-и? Ҫапла пулмалла та. Вот. Ӗҫлекенсене парас пулать. Ӗҫлекенсем пирӗн чӑнах та пур. Тата вӗҫсӗре. Ну, эп сире каҫару ыйтатӑп. Ольга пушшех те. Вот паян пӗлетӗр, Вероника Скворцова Раҫҫей Министерствин ҫак сыхлав министрӗ пӗтӗмӗшле пурте чупаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра ман заместитель те тепре ҫул отпуска кайнӑ. Хаҫат тухмалла, вуласа памалла, культура директор ытти ӗҫсемпе чупмалла. Эпӗ питӗ сирӗнпе пӗрле пулас килетчӗ, но ман каймалла. Тем Каҫару. Валерий Иванович пӗлет, хаҫат ӗҫленине. Куртӑн-и? Ҫавна кайса тӑрӑш. А вот тебе Геннадьевна, малашне те пӗр Вӑрнарта ҫук. Ҫапла пултӑр. Аҫу папа, маттур хӗрарӑмсӑр, маттур ҫыравҫӑ. Геннадий Аркадьевич Швед. Асӑнтӑмӑр ӗнтӗ Улька Эльменӗн пултарулӑхӗ нумай енлӗ тесе. Тепӗр вӗрентекен шухӑшне итлесе пӑхар-ха. Сӑмах Фомина Ираида Аркадьевнӑна, Шупашкар районӗ, Тренькасси вӑтам шкулӗ. Ырӑ кун, ырӑ кун пурне те. Ман пурнӑҫри тепӗр телейлӗ те питӗ лайӑх самант паллӑ ҫыравҫӑпа ҫакӑнта тӗл пулни, унӑн пултарулӑхне, пултарулӑхӗпе ҫакӑнта пӗрле калаҫни маншӑн ҫакӑнта хама чӗннине, хамӑн пурнӑҫра тепӗр телейлӗ самант тесе шутлатӑп. Галя каланӑ пек, Галя Витальевна каланӑ пек, чӑнах та уроксем хыҫҫӑнах чупса килтӗмӗр те ӗлкӗрес, ӗлкӗрес тесе шухӑшсем питӗ нумай. Эп ҫывӑрас умӗн мар, ҫак кӗнекене ҫывӑрмасӑр вуларӑм. Ӑна малтанах вуланччӗ эпӗ. Унта пӗрремӗш кӗнеке не вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗрремӗш кӗнекепе тесе ҫырман та, эп ӑна икӗ кӗнекеллӗ тесе шутламан та. Ӗҫӗ те вӗҫленнӗ пек туйӑнчӗ. Анчах та пурнӑҫ малалла тӑсӑлать, хам шухӑшлатӑп-ха. Ҫак Олег Петрович врачпа малалла каять-ши, пӗрле вӗреннӗ Сергейпа малалла пурнӑҫне тӑсать-ши тесе те шутлаттӑмччӗ. Халь вот ялти шкулти библиотекӑра ҫук-ха пирӗн, ялти библиотекӑра пур. Харӑм та ҫавна алӑра иккен. Юлашки вӑхӑтра эпир шкулта ӗҫлекенсем ну, паллах, эпир литературӑна вӗренетпӗр те танлаштаратпӑр. Пӗр вӑхӑтра чӑнах та вӑхӑчӗсем пулчӗҫ ҫав пек вӑхӑтсем, вулама пӑрахрӑмӑр тенӗ пекех. Юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пек произведенисем ҫырӑнма пуҫларӗҫ. Эпир ялта пурӑнатпӑр, ӗне кӗтӳ кӗтетпӗр те пӗр кун хушшинче ӗне касура ҫӳренӗ чухне мӗн чухлӗ вулӑс тухма пулать ҫав енчен Вот ним тума та вӑхӑт ҫук пулсассӑн та ҫав енчен кӗнеке вулама вӑхӑт пур пирӗн. Чӑнах та чӑвашсем ҫырнӑ, чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫырнӑ ытти кӗнекесене те вуларӑмӑр ӗнтӗ. Хальхи юлашки вӑхӑтсенче тухнисене. Ну, ак ҫак кӗнекене вуланӑ чухне, Упранма юрӑсена кӗнеке вуланӑ чухне, эпӗ хам ҫавӑнта пурӑннӑ пек туйрӑм. Вот артистсем вылянӑ чухне те вӗт-ха хӑшӗ пурнӑҫри пек вылять, тепӗрин фальш. А кӑна вулатӑн та хам ҫав ҫынсене пӗлнӗ пек, Вот сӑмахран, пӗрле ӗҫлекен еп Галина каларӗ, еп самант-самант Машӑна, Маша сӑнарӗнче Ольӑна куртӑм терӗ. Сӑмахна каласассӑн кунта пӑхатӑп та Ольӑпа пӗрле вӗреннисем, эп ӗнтӗ асрах вӗсенчен. Но эп ӑна астӑватӑп. Хӑй мана астумасть пулсассӑн та астӑватӑп, тавтапуҫ. Вот. Эпӗ Оля сӑнарне мар, пӗрле ӗҫлекен, шкулта ӗҫлекен тепӗр хӗрарӑм сӑнарне кӑлара-кӑлара тӑратрӑм. Вуласа пынӑҫемӗн ҫак произведение Маша ҫине тарӑхса пыратӑп. Ну ҫавӑн пек ҫав таран ӗнтӗ мӗскӗн пулмалла мар ӗнтӗ. Кӑштах та пулсан хӑвӑншӑн тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Татах пӑрахаймасть произведение. Ну хӑҫан та пулсассӑн ку хӑйӗншӗн, хӑйӗншӗн тӑма пултарать пулин те, пурнӑҫне улӑштарать пулин те те, чӑнах та, юлашкинчен мӗн таран пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене чӑтса вӑл хӑй пурнӑҫне хӑй турӗ. Паллах ӗнтӗ, пурнӑҫ трагедисӗр пулмасть, упӑшки вилни питӗ пысӑк трагеди, анчах та вӑл хӑй ӗмӗтленнине вӑл пурнӑҫа кӗртрех. Тата эп ҫакна каласшӑн, Надежда Григорьевна пирӗн саккӑрмӗш класс программинче Людмила Сачкован «Чӗкеҫӗм чӗкеҫ» текен произведенийӗ пур. Эпир ҫавна вӗренетпӗр те, паллах, питӗ кӗскетсе панӑ ӑна. Эп ӑна ачасене вуласа парсан. Пушших те ҫак Шупашкар районӗнчи шкулсенче ачасене кӑна хам сӑмахсемпе ҫитеретӗп ҫак произведение ачасем патне. Ҫапах та ҫак произведени вӑл саккӑрмӗш классем валли мартарах тесе шутлатӑп. Ҫак произведение сак программӑпа каймалла та-ха пирӗн. Вунпӗрмӗш класра тепре вулатӑп. Вара пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухакан ачасемшӗн вӑл асӑрхаттару ҫав произведени. Но ҫапах та унта чӗкеҫӗн чӗкеҫ, чӗкеҫӗ вӑл хӑйӗн пурнӑҫне каллех трагедилле вӗҫлет те вот оптимистла мар тенӗ пек. Ак ҫак произведени шӑп ҫеҫ шкул ачисене аслӑ классенче пурнӑҫра ҫухалса каймалла мар, мӗн таран йывӑр пулсассӑн та тапкаланмалла, Кармашмалла, ҫӳлелле хӑпармалла, эпир мӗн пӗчӗкрен пур ӗмӗтленнӗ ӗмӗте пурнӑҫ тӑршшӗпе пурнӑҫлама тӑрӑшмалла. Вот ҫакӑн ҫинчен калать. Мӗн таран ҫав пек вӑйлӑ произведени. Эп ялан калап ачасене, икӗ сӑвӑ йӗркине вулатӑп та, автор пек ахальтен ҫырман ҫак икӗ сӑвӑ йӗркине, мӗн ҫинчен те пулин калать тесе. Вот эп шутлатӑп, ҫак чӑнах произведени вӑл пире, чӑваш хӗрарӑмӗсене, мӗскӗн пулма мар, Вӑйлӑ пулма, ҫав сӑмахне каласан ҫав вӗрентекен учитель сӑнарне кӑларса тӑратать терӗм-ҫке. Чӑнах та мӗскӗнрех, шкулта ӗҫлет, вӗрентет. Вара хӑй мана калатчӗ, мӗнле-ха ман сан пек вӑйлӑ пулас, Ира, кала-ха, мӗнле каяс? Вӑл, вӑл та ӗнтӗ вӑл ҫуралать ҫын мӗнле, вӑл характер, вырӑслӑхӑн генетика шайӗнчи япала, ҫыннӑн характерӗ ӗнтӗ вӑл. Но ҫапах та пурнӑҫа пурӑнма вӗренме пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Вӗренме пулать. Вот Ольга, ҫавӑн пек сирӗн пек кӗнекесемпе тавтапуҫ. Питӗ нумай вӗрентекен, ӑслӑ, пысӑк шухӑшлӑ кӗнекесем. Тавтапуҫ. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, кӳршӗне вуланӑ. Куками ҫӗрлӗх пӗчӗк Ыйтса илнӗ пек мар, эпӗ хаваспах парнелет, мӗншӗн тесен пӗрремӗш кӗнекере вӑл чӑнах та мӗскӗн. Эпӗ кӑна мӗншӗн мӗскӗн кӑтартрӑм. Ҫын йывӑрлӑха курмасӑр телее хаклама пӗлмест. Вӑт кунта чӑннипех те вӑйлӑ хӗрарӑм пулса тӑрать. Эпӗ кӗҫех виҫҫӗмӗшне ҫырма тӑратӑп. Виҫҫӗмӗшӗнче вӑл ачисен пурнӑҫӗ пулать. Шӑп хам ҫак авӑрта ишетӗп пилӗк ҫул. Шӑп ҫавна ҫырса кӑтартасшӑн ачисен пурнӑҫне мӗнлерех пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ паянхи кун пирӗн пурнӑҫра. Эп ҫав авӑрта хам ишетӗп, хам йӗретӗп, хам упаленетӗп. Вӑт чӗркуҫҫи ҫине те ларатӑп. Упаленсе те пыратӑп, анчах та ҫавах та яланах хама калатӑп. Ольга, санӑн малалла пурӑнмалла. Кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Йӑлтах иртет, анчах та санӑн пурӑнмалла, мӗншӗн тесен ҫав пурнӑҫ пӗрре. Тавтапуҫ. Ольга Геннадьевнӑн хайлавӗсене ялти вулакансем те, хулари вулакансем те алран ямасӑр вулаҫҫӗ. Микрофон умне Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнчи хастар вулакана таврапӗлӳҫӗне Шандимирова Надежда Аркадьевнӑна чӗнет. Вячеславовна, каҫарӑр. Ахальтен тухмарӗ ку ят. Ыр кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Паян ҫак хаклава манӑн хаклавра ман пулмалла пулса тухнишӗн эпӗ савӑнатӑп. Улька Эльменӗн Упрайман сана роман чӑваш хӗрарӑмӗн чунне ҫывӑх хайлав. Кӗнеке библиотекари ҫӳлӗксем ҫинче тусанланса выртмасть, вӑл яланах халӑх аллинче. Романра паянхи пурнӑҫри чи ҫивӗч ыйтусене юратупа курайманлӑх, элекпе икӗпитлӗх, ӗҫкӗпе влаҫ ыйтӑвӗсене хускатать. Хайлаври ӗҫсем паян улшӑнса тӑракан саманара нушапа пиҫӗхсе ӑс-хакӑлне, чун пуянлӑхне, пултарулӑхна ӳстернӗ Мария Савельевна тавра пулса иртеҫҫӗ. Маша пурнӑҫӗ ачаранах йывӑр. Тӑлӑх ӳснӗ вӑл, тӑлӑхарӑм пулса юлчӗ. Хитре пулин те вӑл хитрепе мӑнаҫланмасть, вӗҫкӗнленмест. Маша сӑнавӗ чӑн пурнӑҫран илнӗ сӑнав. Унӑн шӑпи пире пӑшӑрхантарать, самантлӑха та пулин пирӗн ӑна телейлӗ тӑвас килет. Маша телейсӗр-ши? Ман шутпа, Марья Савельевна телейлӗ хӗрарӑм. Унӑн Турӑ панӑ таланчӗ пур. Ун пек таса та хӗрӳллӗ юратакан, юратма пӗлекенсем пирӗн паян сайра. Мӗн-ши вӑл юрату? Савӑшӑва юрату вырӑнне хуракан Славӑсен кӳршӗ Рита юрату мӗнне пӗлмест. Темиҫе каччӑ кайса уйрӑлнӑ, тахҫан туслӑ пулнӑ кӳрши. Кӳршӗ каччи урӑх хӗре юратса ҫемье ҫавӑрнӑ пулин те, хӑй выляса курман тетте пек ӑна Слава кирлӗ. Амӑшӗ урлӑ Слава юратӑвне тӗшмӗшпе имҫамласа тухасшӑн. Ҫак имҫама ӗҫтернӗ хыҫҫӑн Машӑпа Слава хушшинчи юрату ҫиппи чулханать. Вӑл Риттӑпа мар, урӑх хӗрарӑмсемпе ҫыхланса каять. Тӗшмӗш витӗмӗ пуснипе-ши, тен, ӗҫкӗпе, ют арӑмсемпе иртӗхнипе арҫын юратнӑ мӑшӑрне вӗлересси патнех ҫитет. Тӗшмӗш ҫинчен кунта ытахальне асӑнмасть автор. Этем вӗренсе ӑс-хакӑлпа ӳссе ҫирӗп ӳссе пынӑ чух юмӑҫ карчӑк, тухатмӑш, пӑсташ ӗҫӗпе аппаланакансем паянхи кун йышланчӗҫ ӗнтӗ. Йывӑр вӑхӑтра юмӑҫа мар шуйттана та ӗненнӗ тетчӗ ман кукамай. Чӑнах та ҫапла пулчӗ. Ман Маша вӑйсӑрлӑхне пачах та ырлас килмест. Упӑшка хӗнени, сӑмахпа кӳрентерни ӑна пусса хутлантарса пырса хӑйне хисеплеме пӑрахтарчӗ. Чуна пӑрлантаракан сивӗ те кая сӑмахсене ҫулсерен шӑппӑн итлесе пурӑнни ӑна ҫынсенчен уйӑрчӗ. Вӑл чун-чӗрене ҫӑрапа питӗрсе илчӗ тейӗн. Никама пӗр сӑмах каласа пама именсе килти ҫӳп-ҫапа урама кӑларма хушман-ҫке, ҫӗрлесерен шӑппӑн йӗрчӗ. Хӑйне никама юрӑхсӑр, айван, ҫӑкӑра усӑ ҫиететчӗ те уссӑр ҫӗтсе пурӑнакан ҫын пек туйма пуҫларӗ, ҫырса кӑтартать автор ун ҫинчен. Иккӗмӗш кӗнекере вара Маша умӗнче йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе чунпа ӳсет, ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫын пулса тӑрать, шухӑшӗ те улшӑнать. Эпир хамӑра хамӑр юратмасан пире никам та юратмӗ. Юратупа хисеп хамӑртан пуҫланать. Пурнӑҫа тытса тӑраканӗ юрату. Юрату тӗрлӗрен пулать. Арӑмпа арпа арӑм хушшинче тӑван ҫӗршыва юратни, тӑвансем хушшинче ӗҫе юратни. Анчах ҫак, ҫак юрату пӑтрашу саманара пӑтрашсах кайрӗ. Тӑвансем хушшинче те хирӗҫӳ ҫуратрӗ, ӗҫтешсене курайманлӑх хускатрӗ, кӳршӗсенче кӗвӗҫӳ вӑратрӗ. Ҫынсем ҫав шутрах тӑван та ҫавӑн пек хаяр, суяна чӑнлӑх, сан хуйхӑна хӑйӗн савнӑҫ тума пултарассине, пултарассине ҫавӑн чухне пӗрремӗш хут туйрӗ, тет автор. Мӗншӗн-ха Маша Нарспине кӗвӗҫеҫҫӗ? Унӑн ҫывӑх тусӗ пӗр класра вӗреннӗ Люда та Сергей ӑна мар, Машӑна юратнишӗн кӗвӗҫет. Тантӑшӗ унран хитререх пулни ун чунне хуҫать. Пӗр класра вӗреннӗ Ирина та Машӑна ӑмсанать. Унӑн ӳкерчӗкӗсене Мускавра пысӑк хак панине пӗлсен тус-тантӑшӗсемпе кафене кайма килӗшмест. Асаппа хуйхӑ тутине пӗчӗкрен тутанӑ хӗрарӑма хӗрхенмелле, пулӑшмалла ал тӑсмалла пекчӗ, ҫук иккен. Кӳршӗре пурӑнакан Инна та Ивановсем ҫапӑҫса пурӑннӑ чух юлташ пек пурӑнма тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах Славӑпа аскӑн ӗҫ тума та именмест. Хуйхӑпа хушӑннӑ хӗрарӑма эрех ӗҫме вӗрентет. Машина юмӑҫ карчӑк патне илсе кайса пулӑшанҫи те тӑвать паллах. Чунӗ кӳтсе ҫитнӗ хӗрарӑм хӑй ҫине хӑй ал хурас патне ҫитет. Анчах унӑн ыр пирӗштисем кашнинчех ӑна вилӗм аллинчен туртса кӑлараҫҫӗ. Хура кӗвӗҫӳн мӑнтӑр хурчӗ пек Иннӑна Маша хӑйӗнчен лайӑхрах. Кирек мӗнле кӗнеке вулама пуҫласан та мӗншӗн хайлава автор ҫавӑн пек ят панине хурав шыратӑр. Ман хӗрарӑм чунӗпе романра арҫынсем арӑмӗсене упрайманнишӗн пӑшӑрханнине курас килетчӗ. Кама кам евӗн упраймарь-ха ҫак кӗнекере. Хайлавра пӗринчен пырсан черчен питӗ ҫепӗҫ Машкӑрин чунне ҫывӑх ҫынсене, ашшӗне, кун ҫути анчах курнӑ хӗрне, упӑшкине, йывӑр вӑхӑтра сӑмахпа та ӗҫпе пулӑшакан хуняшшӗне упрайманнишӗн пӑшӑрханать пек туйӑнать. Тепӗр енчен пӑхсан, хӑйӗн чунӗнче вӑраннӑ пӗрремӗш те таса ҫепӗҫ черченке юрату ҫулсем иртсессӗн, сӗвӗрӗлсе унта тепӗр юрату вӑраннишӗн пӑшӑрханать. Мӗнле пулма пилӗкхе пире ҫак хайлав? Хайлаври сӑнарсем Ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫынсем хӑйсен телейне ялан тупнине автор пурнӑҫне кӑткӑс ӗҫлесе, геройсен характерӗ шухӑшлав витӗр ӗнентерӳллӗн те туйӑм кӑтартса парать. Мария Савина сӑнавӗпе автор ҫын чунӗ те, кӑмӑл-сипечӗ те темле йывӑрлӑхра та ан улшӑнтӑр, яланах хӑй телейӗ патне ҫирӗппӗн уттӑр тесе каласшӑн. Кӗвӗҫсе, усал сунса ҫынна усал туни яланах каялла килет, чун тасине ним те ҫитмест. Шӑпана эпир хамӑр тӑватпӑр. Турӑ этеме мӗн ыйтнине мар, мӗн кирлине ярса парать. Пире ҫакӑн пек шухӑшлантаракан хайлавсем ҫырса чуна тапратнишӗн Ольга Геннадьевна манӑн тав сӑмахӗ калас килет. Ӗҫлемесӗр ҫиекен пулачӗ та йӳҫек, асапсӑр килекен телей те хавшак. Пире вара ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесем ҫырса, ҫырса пирӗн чуна пӑшӑрхантарса, хавхалантарса пырасса шанса тӑратӑп. Ӑнӑҫусем сире. Тишкерӳ. Пирӗн патӗнче хӑнара чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Ильич Кипеч. Кӗтсе илер. Йӗркелесе пырать питӗ лайӑх. Мӗн тери ҫынсен чӗлхи пуян, ӑҫтан тупаҫҫӗ лайӑх сӑмахсем, ҫырнӑ чухне те тупӑнаҫҫӗ пулмалла. Ну, эп ҫавӑн пекрех калаҫу ман пулса иртет, Ольга Геннадьевна. Кӗскен Вӑл ҫыравҫӑ ҫинчен калаҫмалли вӑл нихҫан та пӗтмест. Ун вӗҫ-хӗрри ҫук ҫыравҫӑ ҫинчен калаҫас пулсассӑн. Эпӗ пӗр малтан, наверное, малтан ҫакна каласшӑн эпӗ. Чӑваш халӑх эстетикине асра тытас пулать яланах. Вот тӗспе усӑ курнӑ чухне питӗ тимлӗ пулас пулать. Тӗспе усӑ курнӑ чухне. Вот это пӗр темиҫе ҫул каялла пӗр арҫын поэтӑн сӑввине, сӑввисене вулап та кӗнекине пӗрмай шурӑ хурӑн, шурӑ хурӑн, шурӑ юр, шурӑ хурӑн, шурӑ хурӑн, шурӑ юр. Вот вӑл халӑх юр яланах шурӑ пулмасть, юр вӑл тем тӗслӗ те пулма пултарать. Теприн куҫӗнче хура та пулма пултарать юр. Вот ҫын ҫак психологийӗнчен чун туйӑмсене илсессӗн хӗвел те сарӑ, сарӑ, эпир сар хӗвел те пӗр, сар хӗвел те пӗр, хӗвел те хуран курӑнма пултарать. Вот ҫанта халӑх эстетикинче ҫавӑн пек сӑнарсем нумай, нумай. Вот пӗр Нарспи поэмӑна куҫаракан пӗр паллӑ поэт, халӑх поэчӗ, вот, Хирти Сарӑ чечеке йӗрке пур-ҫке-ха Нарспи поэмӑра, ҫапла-и? Хирти Сарӑ чечеке вӑл ӗнтӗ хитре сӑмах калавӑ сарӑ, хитре символӗ вӑл. Пирӗншӗн сарӑ яланах хитре. Вырӑсла каласан, положительный знак. Славянсен хӗрлӗ, хӗрлӗ кӗтес, хӗрлӗ а пирӗн сарӑ хӗр, сар каччӑ, илемлӗ, хитре. Вот. А вот ҫак поэт куҫарнӑ та одуванчик полевой тесе куҫарнӑ сар чечеке. Одуванчик ӗнтӗ вӑл мӗн вӑл ҫав чечек-и вӑл, чечек те мар, ҫум курӑк ҫеҫ вӑл. Но вот унта вӑл халӑх эстетикине ярса илеймен ҫак поэт. Одуванчик полевой сар чечек. Ҫавӑнпа та тӗссӗмпеле сыхлануллӑ пулас пулать. Сарӑ тӗс вӑл яланах ырӑ тӗс, илем палли ӗнтӗ. Вот ҫыравҫӑ нумай пӗлес пулать питӗ. Вот поэтӑн та, но прозӑпа ӗҫлекен тата нумай пӗлес пулать. Пурнӑҫа лайӑх пӗлес пулать. Ҫавӑнпа хӑй пурӑнса курнӑ, хӑй чӑтса ирттернӗ ҫын яланах ӗненӳллӗ ҫырать. Ҫавӑн пек пулса тухать те пулмалла Ольга Геннадьевнан. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ӑна ырлатпӑр, мухтатпӑр. Ну и тепӗр пайӗ вара Юрий Семеновичӑн шухӑшне эпӗ каласшӑн. Эпӗ арҫынсене сӗнесшӗн хӗрарӑм прозине вулама, арҫынсене питӗ ҫине тӑрса сӗнесшӗн арҫынсене хӗрарӑм прозине вулама. А хӗрарӑмсене эп сӗнесшӗн арҫын прозине вулама. Вӗсем пӗр пек япаласем мар. Это авторӗсемпе паллашман. Ну, вуланӑ хыҫҫӑн авторсемпе паллашман ӗнтӗ вӑл, паллах. Вот вӑл ҫавӑнпа та халӗ кунта сӑнатӑп та питӗ пирӗн хӗрачасем питӗ хавхаланса ҫав хӗрарӑмӑн туйӑмӗсене уҫса панисем питӗ лайӑх курса нимеҫҫӗ пулмалла. А вот арҫын пурасенче вӑл урӑхларах пулма пултарать. Унта тен шухӑш шӑнӑрӗ урӑхларах. Ну, ку ҫавӑн пек пуль ӗнтӗ халӗ. Халӗ ӗнтӗ эпӗ Ольга Геннадьевна арҫын прозине, арҫын прозине вуласа пӑхтӑр тесе ман вилӗм ялан ичелсӗр ятлӑ кӗнеке тухнӑччӗ. Вилӗм ялан ичелсӗр. Ӗнтӗ чылайӑшӗ сӑмахне те пӗлсех каймасть пуль-ха ичерӗ сӑмаха. Но ҫак кӗнекене тытсассӑн пӗлетӗр. Ку вӑрҫӑ ҫак 70 ҫул кунтаччӗ-ха пӗлнине, вӑрҫӑ вӗҫленни. Ҫавӑнпа та кунта повестьсем, калавсем. А кунта ҫапла ҫырнӑ. Хисеплӗ Ольга Геннадьевнана хальхи пек ҫивӗч ӑс-тӑнпах нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунса асӑнмалӑх автортан. Эпир пурте ача, ачалӑхран эпир яланах ача пулнӑ, ҫапла-и? Пулнӑ ача? Пулнӑ, пулнӑ, аха. Эпир те сирӗн пекех пулса. Тахҫан-тахҫан 70 ҫул каялла сирӗн пекех пулнӑ. Ҫут тӗнчене килтӗм, сар хӗвелпе ӳсрӗм, ҫав сар хӗвелӗм пулчӗ ман аннем. Ҫамрӑклӑх чӗкеҫ пек хӑвӑрт вӗҫсе кайрӗ, шевле пек вылярӗ манӑн умӑмра. Ҫамрӑклӑх чӗкеҫ пек хӑвӑрт вӗҫсе кайрӗ, пурпӗр ун сӑнарӗ юлчӗ асӑмра. Ҫут тӗнчене килтӗм, юратупа ӳсрӗм, вӑйлӑх пиллекене пулчӗ ман аттем. Ҫамрӑклӑх чӗкеҫ пек хӑвӑрт вӗҫсе кайрӗ, шевле пек вылярӗ манӑн умӑмра. Ҫамрӑклӑх чӗкеҫ пек хӑвӑрт вӗҫсе кайрӗ, пурпӗр ун сӑнарӗ юлчӗ асӑмра. Ҫут тӗнчене килтӗм, кил ӑшшипе ӳсрӗм, пурнӑҫ пиллекенӗ аттепе аннем. Ҫамрӑклӑх чӗкеҫ пек хӑвӑрт вӗҫсе кайрӗ, шевле пек вылярӗ манӑн умӑмра. Ҫамрӑклӑх чӗкеҫ пек хӑвӑрт вӗҫсе кайрӗ. Пурпӗр ун сӑнарӗ юлчӗ асӑмра. Пурпӗр ун сӑнарӗ юлчӗ асӑмра. Александр Артемьевич Саванти хӗрарӑм пурнӑҫне мӗнле ҫырса кӑтартнӑ? Ну, вӑл вӑл вӑхӑтра хальхи вӑхӑт те пур. Прозӑна пӑртак алла илнисем ан манса кайӑр. Иртнисем усӑ иртнӗ пурнӑҫ хальхисем хальхи пурнӑҫ. Ҫак Анатолий Ильича уявсене чӗнме яланах питӗ меллӗ вӑл юрласа та парать, калаҫса та парать. Тавтапуҫ сире. Малалла пирӗн уява Иванова Надежда Григорьевна Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн доценчӗ тӑсать. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр ҫак зала килнӗ ҫынсене, эп чӗннӗ ҫынсене автобусӑн тем икӗ хут та калатӑп, мӗншӗн тесен ку презентацие ку каҫа килме май тупнӑшӑн. Ольга Геннадьевна, мӗн калас ман сана? Хӗр тантӑшӑнӑм пӗр юнашар, пӗр ялта юнашар килсем пулсассӑн пӗрле ӳссе ҫитӗннӗ. Пӗрремӗшӗ мӗн калатӑп? Пӗрремӗшӗ сана эпӗ 55 ҫул пултарнӑ ятпа парне парасшӑн, кил тархасшӑн хамсӑмра тӑриччен. Кӑкӑр ҫинче Ку каллех мар-ха. Халӗ тепри вӑл эшӗне эшӗнекенни кун кӗнеки. Кун кӗнеки тенин вӑл апла пулсассӑн тӑрсу директорӗ апла пулсассӑн директорӑн кун кӗнекисӗр нимле май ҫук. Анчах та эп куна ӗҫ директор пулма мар паратӑп ҫакна. Чӑваш тӗрриллӗ ятарласа хам шутласа кӑларнӑ. Заказпа паянӗсем килсе пачӗҫ. Ку кӗнекене ҫырмалла пултӑр малаллахи ал ҫурис, ал ҫырусен эскизӗсем, планӗсем тата сӑнарӗсем. Пурте пулман. Сарӑ кӗпе ҫук. Сарӑ кӗпе ҫук. пекех. Халӗ хам сӑмаха пуҫланӑ май мӗн каласшӑн ӗнтӗ? Чи пӗрремӗшӗ эпӗ вӑл хамӑн тӑван яла Авшак Элмен ял ятне апла пулсан мухтава кӑларнишӗн сана тав сӑмахӗ каласшӑн. Эс чӑн-чӑн пирӗн ял Авшак Элмен хӗрӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑн хушма ятна, псевдонимна ял ятне илсе пӗтӗм Чӑваш Республикинче, ытти диаспорӑра, ытти чӑвашсем патӗнче пирӗн ял ятне мухтава кӑлартӑн, чыса хутӑн. Ку пӗрремӗшӗ. Халӑх ҫине кӑлартӑн. Иккӗмӗшӗ, эсӗ чӑн-чӑн ашшӗ-амӑшӗн хӗрӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл ашшӗ-амӑш ятне яман, апла пулсассӑн хӗрача ашшӗ-амӑшӗнчен пӗчӗкрех юлса ашшӗне пӑхса вӗлерсе, апла пулсассӑн саккӑрмӗш класра ашшӗсӗр тӑрса юлчӗ. Халӗ вара арҫын вырӑнне пулса хӑйӗн тӑван амӑшӗпе ашшӗн килне пӗчӗк ҫуртне пӑхрӑм презентацинче. Ҫав кил вырӑнне тӑпӑл-тӑпӑл, мӗнле илемлӗ паянхи кунра шыв кӗрет, газ кӗрет, электричество кӗрет, мунчи, теплици, ангарти, кирпӗчрен, шур кирпӗчрен мар, хӗрлӗ кирпӗчрен Чӑн, арҫын вырӑнне пулса ҫурт лартрӗ. Ашшӗ-амӑшӗн тӗп килӗнче халӗ янккаса ларать хип-хитре ҫурт. Вӑт чӑнах та ашшӗ-амӑш ятне яман хӗр. Ҫавӑнпа та. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл апла пулсассӑн арӑм. Хӗрарӑм эсӗ, чӑн-чӑн хӗрарӑм. Ваньӑпа 81-мӗш ҫултан мӑшӑрланса, 80 ҫулта мӑшӑрланса Ваня виҫӗ ҫул салтакра пычӗ, салтакран кӗтрен. Ваньӑна кӗтнӗ вӑхӑтра электроаппаратный заводра, чулочкӑра, урай ҫурӑн, заводра ӗҫлерӗн, вӗрентӗн, виҫҫӗ илмерӗн, стипенди илтӗн, студподрядсенче ӗҫлерӗн, хӗрсенчен тата каччӑсенчен чи лайӑх тус-юлташ пултӑн. Вӑт апла пулсассӑн чи кирлӗ Ваньӑпала ӗҫҫӗлле утса, Ваня кайран ӗҫлеме тытӑнсан пӗрмай Ваньӑна пулӑшса, Ваня патӗнче ӗҫлесе кайран Капкӑн журнал хыҫҫӑн эсӗ Ваня анчах пӗр ҫулпа утса ӑна пулӑшса пынӑ. Вӑт чӑн-чӑн хӗрарӑм, чӑн-чӑн арӑм. Апла пулсассӑн упӑшкапа пӗрле алла-аллӑн тытӑнса ҫав пурнӑҫне тунӑ. Эс чӑн-чӑн амӑшӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл. Ҫуратрӑн. Ӳстертӗн, вӗрентсе тӑратӑн шкултан, аслӑ пӗлӳсем патӑн, икшер, виҫшер, качча патӑн, авлантартӑн, миҫе туй турӑн. Вӑт ҫавӑнпа та апла пулсассӑн чӑн-чӑн эсӗ амӑшӗ. Паянхи кун ҫав чӑн-чӑн амӑшне эсӗ тытса тӑратӑн. Сана хӗрсем тата икӗ хӗрӳ та, ывӑлу та хисеплеҫҫӗ, кашни сӑмахран санпа апла пулсан канашлаҫҫӗ, эс вӗсене йӗркелесе пыратӑн. Эс чӑн-чӑн кукамай. Сан ҫичӗ мӑнук чупать. А, сакӑр. Сакӑр мӑнук чупать. Кӑҫал халь отпускра пытӑм та яла карӑн. Пурте мӑнукӗсем пырайман ҫуралнӑ куна. Пурте пулччен чухне. Пурте пырайман. Анчах та вара пурте ун патне пыраҫҫӗ те. Бабушка, куна тума юрать-и? Уна кайма юрать-и? Шыва кӗме юрать-и? Ӑна тума юрать-и тесе тӑраҫҫӗ. Амӑш патне каймасть, ашшӗ патне каймасть. Ольга Геннадьевна Ольга патне пырса ыйтаҫҫӗ. Мӗнле вӑл лӑпкӑ шӑпӑртланнӑ кашнине калать, нихҫан та кӑшкӑрмасть, пурне те салтак пек тӑрса тухма пултарать. Пӗлетӗр-и? Вот ҫавӑнта пулсассӑн хӑй мӗнлерех чӑн-чӑн кукамӑшӗ тата асанне пулни курӑнать. Тепӗр вӑл чӑн-чӑнлӑхӗ вӑл чӑн-чӑн йӑмӑк тесе. Эс чи кӗҫӗнни така. Мӗншӗн тесен тӑвансемпе пурӑнма пӗлет Ольга. Мӗншӗн тесен пӗтӗм тӑвансем унӑн хӑйӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗм тӑванӗсем ун хӑйӗн патӗнче. Пирӗн пурнӑҫра тӑвансем эпир темшӗн аякра, а унӑн тӑванӗсем ҫумра. Кунта хунӑ пӑшӑлтарать Люда. Зинфир ҫити мар-ха. Вот. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн ҫавӑн пек юлашкинчен мӗн каласшӑн эпӗ? Эс чӑн-чӑн ҫыравҫӑ, эс чӑн-чӑн илем тӗнчи. Хӗрарӑм куҫӗпе пӑхса, паянхи пурнӑҫа илемлетсе кӑтартса халӑх патне ҫитерекен ҫак илем тӗнчине пирӗн апла пулсассӑн Скворцова, Галина Скворцова видео ӳкерчӗ. Видеоне кураймарӑмӑр паян ҫав материалне питӗ пӑхас килетчӗ манӑн сан роман тӑрӑх ӳкернӗ видео спектакль тетпӗр пулнӑ, кино тетпӗр, кино тетпӗр апла пулсассӑн. Кино ӳкернӗ. Мӗншӗн унӑн роман, чылай романсемпе пирӗн кино ӳкермен, а Ольга Геннадьевнӑн романӗпе апла пулсассӑн кино ӳкернӗ. Тӗлӗнсе каймалла интереслӗ апла пулсассӑн ытаҫҫӗ. Саншӑн эпӗ савӑнатӑп, санпа эпӗ мухтанатӑп, саншӑн эпӗ чунтан савӑнатӑп. Ҫавӑнпа та малаллахи пурнӑҫра ывӑлусемпе. Ывӑлупа хӗрӳ савӑнтарччӑр, мӑнуксем савӑнтарччӑр, тӑвансем чӗрӗ сывӑ пулччӑр. Чи кирли эсӗ хӑв телейлӗ пул. Юратуне те туп, ӗҫне те туп, ҫыр, чакалан, упален, эс упаленсе чакаланса ҫитнӗ уже. Кайсан малалла, пуҫа каҫартса, утса каймалла. Ҫавна сунатӑп. Тав сана, Сӑмах май манӑн аслӑ мӑнук курса чупать. Люда, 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 тӑр, ура ҫине тӑр-ха та хашшӑн. Ман аслӑ мӑнук. Ну, аслӑ мӑнук хӗрӗ вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа эсӗ телейлӗ. Саншӑн савӑнатӑп. Ҫав пек малалла пултӑр. Тавтапуҫ, хаклӑ юлташсем, халӗ сире валли юрӑ саламӗ кӗтсе илӗр. Клара Осокина. Галина Моисеевна кунта чӗнтересшӗн малтан. Салам пурне те. Вӑл мана аслӑрах Вӑрнар ҫӗнӗреххи. Ҫавӑнпа эп ӑна маларах сӑмах парасшӑн. Мӗншӗн тесен тата эй, тата микрофон Салам пурне те! Хӗрсем кунта нумайрах студентсем туйӑнать питӗ ҫамрӑк, чунлӑ, хитре, илемлӗ хӗр-упраҫ. Галина Моисеевна Спартова Муҫҫа Гали. Вӑл малтан аслӑрах, чаплӑрах. Вӑрнар тӑрӑхӗнче хальтерех питӗ нумай чаплӑ ҫынсем. Вӗсем кӑшт малтан аслӑрах, ҫавӑнпа маларах ӑна сӑмах паратӑп кара. Кӗҫӗнреххи юрать-и? Юрать. Эпӗ малтанах каҫару ыйтатӑп, эпӗ мӗнле калас, кӑларӑмӗ хитре кӗпе тӑхӑнса килеймерӗм, пӗлейместӗм, ӑнсӑртран кӗмелле пулчӗ ман кунта. Ҫавӑн пек Ольгӑн паян питӗ пысӑк уяв тенине илтрӗм те килмесӗр чӑтаймарӑм. Ольга ӑҫта кайса килчӗ-ха килмене? А, юрать. Эпӗ Ольгӑна тахҫанах паллатӑп. Эпир ӗнтӗ Вӑрнар ентеш пулнӑ май та ӗнтӗ Вӑрнарта эпӗ ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче пӗрле тӗл пулнӑ, упӑшки пурӑннӑ чухне те, Ваня пурӑннӑ чухне те эпир пӗрле кӗрекере пӗрре мар тӗл пулнӑ. Концертсенче яланах вӗсем хӑйсен ушкӑнӗпе Вӑрнарта ирттернӗ чухне пыратчӗҫ, куратчӗҫ, пӗрле савӑнаттӑмӑр. Питӗ унӑн кӗнекисене эпӗ пурне те вуламан, но чылайӑшне вуланӑ. Ҫав кино пирки каларӑр та эсир. Эп ӳкермен вӑл кинона. Ну, эс вылянӑ унта. Эп вылянӑ, да, вӑл кинора. Санӑн ушкӑн вылянӑ. Эп те хутшӑннӑ. Кам ӳкернӗ? Кам ӳкернӗ? Кам ӳкернӗ? Уна Ильин Слава ӳкернӗ. Темскер ҫаплах куна ҫутта кӑлараймарӗҫ мар-ҫке вӑл кинона. Кӑҫта кал кино вӑл? Кино Ильин Славӑра. Вӑл каларӗ, пӗтермен-ха эп терӗ, тата кӑштах ӳкермеллисем пур терӗ. Ну, чылай вӑхӑт кӗтрӗ, халь паллах кӑларма вӑхӑт. Эпӗ ҫавӑн пекех хамӑр эп театр режиссерӗ пулса ӗҫлеп, халӑх театр режиссерӗ. Вот спектакльсем юлашки вӑхӑтра киносемпе тата ӳкерме тытӑнтӑмӑр. Вот ҫав кинори пӗр Пӗр кинона эпӗ Ольгӑна парнелесшӗнччӗ. Мыскарасӑр туй пулмасть ятлӑ кино ҫырасне те пьесине хамах ҫырнӑччӗ. Кӑна телевиденипе те паркалаҫҫӗ, эсир ӑна курнӑ та пулӗ. Ӑҫта-ши вӑл пирӗн Ольга? Юрласа парам-ха. Юрий Семенович, эсир ҫырнине юрлатпӑр-и? Хирӗҫ мар юрласа. Тата ман ҫав нумай пулать сире курманни ятлӑ юрӑна питӗ юрататӑп. Эп ӑна Пушкӑртран илсе килнӗ вӑл юрӑна. Тен, ҫавна юрласа парам. Иккӗ. Ӑна та кӑна та. Ӑна та кӑна та. Ӑна та кӑна. Нумай пулать сире курманни, Пари-пати пӗрле ҫименни, Эсир пире манса кайрӑр пуль, Тупаймасӑр калле утрӑр пуль. Эсир пире манса кайрӑр пуль, Тупаймасӑр калле утрӑр пуль. Нумай пулать сире. Пин тӑвансем пӗрле пулмалла. Ҫапла. Тавтапуҫ. Халь эп юрламастӑм те кӑларӑнна сӑмах парам. Тен, кайран юрлап парам. Тепре пулчченех. Пирӗн Вӑрнар тӑрӑхӗнче ентешлӗх пур, пур ҫӗртри пекех. Пирӗн Суварин, ӗнтӗ вӑл Васильевччӗ халь Суварин пулчӗ те, халӗ вӑл кандидат депутата тухасшӑн та, ҫавӑнпа эпир унпа нумай ӗҫлесе ҫӳретпӗр урамсем тӑрӑх. Халь вӑл кунта килеймерӗ. Анчах та хӑйӗн сӑмахне каласа ячӗ. Эпир кӑшт каярах пӗлтӗмӗр Ольгӑн юбилейӗ ҫинчен. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ Андрей Суварин ҫапла каласа ячӗ. Мартӑн вунтӑмӗшӗнче тесе халь ӗнтӗ канашлатпӑр. Килес ҫулхи ҫак тӗлпулӑва ентешлӗхе вӑрнарсемпе. Вара ҫавӑнта ӗнтӗ Ольгана сцена кӑларса, хисеплесе, кунӗнче чыслӑпӑр тесе ҫапла шутларӑмӑр, унӑн сӑмахне халӗ сире ҫитерсе патӑм. Тав сире итленӗшӗн, халь юрлап. Пӗрремӗш юрри хамӑн юрӑ. Альбина Юрату сӑввипе кӗвӗленӗ Сан уру йӗркисене шырарӑм. Удачалӑх, тӗлпулни те тӗпне хунӑ. тӑрать. Вӑхӑт юлсассӑн юрать. Кӗмӗл ҫӗрӗ те пӗр юрри вӑл, ӑна Галия кӗмӗлпе ҫырнӑ. Календарь. Юрать-и? Микрофон умне. Каҫар, эпӗ ҫак диска парнелесшӗн ҫапах та. Ольга каларӑм те, тахҫанах паллатӑп тесе. Малашне ҫав пек туслӑ пурӑнмалла пулӑр, Ольга. Лайӑх. Халь ӗнтӗ отчествӑпа каламан та эс ҫамрӑк. Улька, Улька. Аха. Ҫакӑ пӑртак аса илтертӗм, мыскарасӑр туй пулмасть. Ку спектакле тен кинопа, маха телевизорпа курма пултарнӑ. Но халь сирӗн хӑвӑр килте пулать. Ялан кӗнеке ан вулӑр, канса та илӗр. Тавтапуҫ. Эпӗ Аха. Клара, Юрий Семенович, эпӗ сирӗн хамӑн яваплӑха туйса ҫапах та пӗр куплет сирӗнне юрласа пама ирӗк парсамӑр та каҫ. Ку юрӑна эпӗ, мӗнле калас, нумай пулмасть ҫырнӑ эп, сирӗн сӑввине хаҫатра куртӑм та мана питӗ килӗшрӗ. Вара эп ӑна юрӑ тӑрӑх пӗр куплетне кӑна астӑватӑп. Ҫавна юрласа парам-ха, юрать-и? Сарӑ кайӑк пул-ха, теттен эс мана, Сан сассу янратӑр пӗтӗм вӑрмана. Ҫук телейӗм чунӑм, тӑлӑхах ыйтам. Кам пулса ҫуралнӑ, ҫав пулап ялан. Ҫук телейӗм чунӑм, калахах ыйтам. Кам пулса ҫуралнӑ, ҫав пулап ялан. Тата пурӑнта нумай куплетсем. Тата пуҫ. Микрофон умне журналистсене чӗнетпӗр. Роза Деменцова тата Альбина Фомина тархасшӑн. Эсӗ пирӗн староста теҫ, мӗн те пулсан туса вара Эпӗ чухне Мӗн пирки кала? Тӗлпулу кашни пилӗк ҫулта тӗл пулатпӑр та эпӗ йӗркеленӗ ҫавна. Вӗсем ман пата шӑнкӑравлаҫ. Староста хӑҫан пуҫтарӑнатпӑр тет. Эп калап, эп кӗтеп сирӗнтен хӑҫан пулсан мана чӗнӗр Альбина ҫавӑнта йӗркелерӗмӗр, ҫавӑнта пыр тесе калӑр-ха эсӗ теп те. Эс староста Ҫавӑнпа эпӗ мӗн каласшӑнччӗ Ольӑна ӗнтӗ Ольга Геннадьевна тетпӗр-ха. Эпӗ пӗр-пӗринпе Оля теме хӑнӑхнӑ та, вӑл тата ҫамрӑкрах пек туйӑнать. Оля тесе ятпа чӗнсен ҫавӑнпа ятпах чӗнем-ха. Ольӑпа эпир ҫак Упраймарӑм сана романӑн пӗрремӗш пайӗ тухнӑ хыҫҫӑн, кӗнеки тухнӑ хыҫҫӑн эпир передача хатӗрлерӗмӗр. Ҫула тухсан передача пур унта пирӗн чӑваш теле телерадиокомпанийӗн Чӑваш радио тетпӗр ГТРК ӗҫ. Ҫавӑнта ҫула тухсан кӑларӑмра хатӗрлерӗмӗр те вара пирӗн ман пата пӗр радио итлекен шӑнкӑравлать. Передачине итлерӗм те сирӗнне тет. Ҫавӑн хыҫҫӑн Улька Эльменӗн кӗнекине тупса вуларӑм тет. Пӗр каҫ ӑна вуласа тухрӑм, вара тет шутларӑм. Мӗншӗн ҫак кӗнеке маларах тухман-ши? Вара тет, мӗншӗн ун пек каланӑ тата? Вара тет, вӑл эп, эп те пӗлеп вӑл хӗрарӑма ҫав пурнӑҫри йывӑрлӑхсене чӑтаймасӑр вӑл хӑй ҫине хӑй алӑ хурать. Ҫак кӗнекене вулаттарнӑ пулсан тет вӑл паян кун та пурӑннӑ пулӗччӗ. Вӑл ҫав мӗнле калаҫни ҫак сӑмах вӑйӗ пирки Оля ҫавна туять вӑл. Калаҫҫӗ вӗт-ха, сӑмах вӑл ҫынна ҫӗклеме те тата ҫапса хуҫма та, вӗлерсе хума та пултарать. Вӑл ҫав сӑмахпа ҫын ӑшне кӗрсе ун чунне туйса ҫавна кашнин патне илсе ҫитерет. Тата вӑл кӑтартать, ҫав кашнин чунне кӗрсе кӑтартать вӑл ҫав хӑй, вӑл ҫав хӑй туймасӑр ҫырмасть вӗт-ха вӑл кӗнекисене, сӑнарӗсене ҫавӑн пек хӑй виттӗр кӑлармасӑр пулмасть ҫавӑн пекки. Вӑл ӑна пӗтӗмпех кӑтартать, ҫын вӑл вӑйлӑ, ҫав ӑшри туйӑма тупма пӗлмелле терӗ. Тен, ҫав вӑхӑтра юнашар кам та пулсан пулни кирлӗ. Эпир ӗнтӗ яланах пӗрле, юнашар. Эпир пӗрле вӗреннисем, акӑ пирӗн Валера та пӗрле вӗреннӗ. Эпир пӗрле вӗреннисем яланах пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр паянхи кун та, калаҫатпӑр, пӗр-пӗрин хуйхи-суйхине те пӗлетпӗр, малаллахи плансем пирки те. Эпӗ пӗлетӗп, Ольӑн тата малалла плансем пысӑк. Вӗсем ҫырас плансем те, ҫавӑнпа ӑна ҫав ӑшри туйӑм вӑл туртса тӑраканни малаллах каяс текен нихҫан та ан пӗттӗр. Ҫавӑн пекех ҫӑлкуҫ вӑл тапсах тӑтӑр, ӑнӑҫусем пултӑр. Ольӑпа пӗрле вӗренмен пулсассӑн ӗнтӗ, чӑнах та, пӗлместӗн, мӗнле ҫын-ха вӑл писатель? Вот вӗсем пирӗншӗн темле урӑхла ҫынсем пек, урӑх чустаран йӑваланӑ ҫынсем пек туйӑнаҫҫӗ. Анчах та вот Надя каларӗ-ха, Надежда Григорьевна, вот мӗнле ӳснӗ вӗсем, мӗнле туслӑ пулнӑ. Чӑнах та, пӗрле вӗреннӗ эпир. Анчах та вӗсем вот Валерий те, Оля та пысӑк ҫам пек ҫыравҫӑсем пулса тӑчӗҫ. Эпир ӗнтӗ вӗсем пек юнашарах пулнӑ. Ольӑн Ольӑпа Ваньӑн туйне кайнине те астӑвап, лашапа тепӗр яла хӗл варринче эп тата начартарах курӑнас тесе ҫӳхе колготки анчах тӑхӑннӑ ҫав. Ҫавнашкал самантсем аса килеҫҫӗ. Тата вӗсене Лашине кантӑкран кӗрсе вырнанӑ, вӑл ҫавнашкал чарусӑрланса та ҫӳренӗ. Вара унта ҫырӑнтараканни ял совет председателӗ калать: Оля Васильевӑпа Ваня Куликов ҫырӑнма шут тытнӑ, тет. Шут тытнӑ. Питӗ интереслӗ. Вот Надя ун чухне, Надежда Григорьевна, питӗ хӗр ҫумӗ. Мӗнле вӑл организаторский способности тетпӗр эпир. Ертсе пырса так халь пек тӑватпӑр, капла тӑватпӑр. Пӗтӗмпех ҫавсем куҫ умӗнчен те. Кунта паян халь кӗнеке ҫыракансем кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Эп кӗнеке ҫырмаста ӗнтӗ чечек парнелетпӗр Вара вот чӑнах вӗренекен тата Галя пур. Галя, Галя Курчина, Кузьмина, Ирина Община пулнӑ халь Фомина. Вот пӗрле вӗренекен Надежда, Валерий тата кам урӑх кунта пӗрле вӗреннисем пур. Вот Вот ҫавнашкал тӗлӗнсе каймалла вӑхӑт хӑвӑрт иртет. Мӗн калас килет-ха ӗнтӗ? Кӗнеке ҫыракансем, чӑнах та сирӗн кӗнекесем юлаҫҫӗ халӑх валли. Пирӗн вара радио ӗҫченӗсен эпир калаҫатпӑр та пирӗн передача уҫлӑха таҫта каять пирӗн сӑмахсем, вӗсем ҫухалаҫҫӗ. Архивсене юлаҫҫӗ. Халӑх асӗнче юлать. Вот халь вара Альбина калани аса килчӗ. Чӑнах та пӗр хӗрарӑм каларӗ. Сирӗн передачӑсене итленӗ хыҫҫӑн эпӗ ҫӗнӗрен пурӑнма пуҫларӑм. Эп сирӗн наци радиопе ҫеҫ пурӑнатӑп тесе каларӗ мана. Пӗр хӗрарӑм анчах та мар. Вот эс ӑна хӑв та пӗлен, Альбина, Регина Геннадьевна Антонова пур. Ун куҫӗ курмасть, вӑл пурӑнать Калининӑри интернатра. Тата тепӗр хӗрарӑм пур, вӑл утаймасть, тухса ҫӳреймест. Вӑл пирӗн радиона итлесе ҫеҫ пурӑнать. Вӑл мана каларӗ ҫавӑн пек, сирӗн передачӑсене пула Эп хам ҫине хам алӑ хумарӑм терӗ. Апла пулсан эпир кирлӗ тӑватпӑр тесе калас килет. Ольга Геннадьевнӑпа, Ольӑпа ӗнтӗ передачӑсем тунӑ эпир темиҫе те. Радио итлекенсем питӗ лайӑх ҫак хак пачӗҫ. Ҫав кӑларӑмсене нумай пулмасть те курса калаҫнӑччӗ. Тавах, Оля, килнӗшӗн ҫавӑнта, калаҫнӑшӑн, кӑларӑма хутшӑннӑшӑн. Ун чухне ҫак сӑмахсене каларӗ Оля. Сана теп йывӑр вӗт-ха. Эс арҫын вырӑнне ҫак лава туртса пыран теп. Мӗнле? Йывӑр тет. Ну, кӗрешмелле вӗт-ха сан. Ман кампа кӗрешес тет. Кӗрешместӗп эп тет. Ман тет ҫунатсем пур. Ман ҫунатсем вӗсем кӗнекесем тет. Ҫавӑнпа та сунса калас килет. Ҫак ҫунатсем ҫирӗпленсех тӑччӑр. Мӗнле каламалла-ха? Тӑхӑрвуннӑмӗш псаломри пек. Арӑсланпа ҫӗлене таптӑн, Василиск пуҫӗ ҫине пулсан, ӑна хӑнтӑлаха сумас. Анатолий Ильич питӗ юратмасть те вӑл ҫав православи передачисене. Халь хам та астума аса илеймерӗм тата. Вот ҫавӑн пек малалла та малалла каймалла пултӑр, тӑшмансене ҫӗнтермелле пултӑр, сана Турӑ пулӑшса пытӑр. О, спасибо. Саламлатпӑр, калама та Эпир журналистсемпе, эпир хамӑр та журналистсем пулнӑ ҫак, Валера. Эпир журналистран ҫуралнӑ, ҫыравҫӑсем. Эпир журналистсемпе пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Питӗ пысӑк тав сире, сирӗнпе хӑвӑр передачӑсене мана чӗнсе радио итлекенсемпе ҫемье калаҫтарнӑшӑн эпӗ питӗ сире пысӑк тав тӑватӑп, савӑнатӑп сирӗншӗн. Кунта ӗнтӗ ӗмӗтсем тенӗрен Роза мана пӗр сӑмах аса килчӗ. Эп ӑна Альбинӑна та ҫырса янӑччӗ Одноклассникра. Эп вырӑсла калап, хӑй вырӑсла ӑнланмалларах пек. Птичка села на сухую ветку, но поет, потому что знает, что у нее есть крылья. А наши крылья – это наши мечты, желания и, главное, наша работа. Шел, пирӗн вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Паян ҫыравҫӑсем йышлӑн килнӗ кунта. Вӗсене пӗр делегаципе кӑларас килет. Ҫакӑнпа та тухӑр-ха тархасшӑн. Светлана Асамат, Лидия Сарине, Нина Пӑрчӑкан, Николай Григорьевич Григорьев, Василий Пушкин, Василий Кервен. Кам тата юлчӗ? Пурте, пурте тухӑр-ха. Сен пӗрле тухмалла тет. Ыр кун пултӑр. Ҫавӑнта килсе ҫыравҫӑ ҫыравҫӑна кӗнеке парнелеме чӗнерен эпӗ те илтӗм, алла тытрӑм хам кӗнекесене, сумкӑна чикрӗм те тухрӑм. Пыра халь, пыра пахай. Сана сумкӑна ҫитрӗм те мана ихрам ыталас тейӗҫ. Ой, хамӑр ен, хамӑр ен, ӑнтавӑрсем те Епка писер ӑҫта тет, эпир Кипечре теҫҫӗ. Хӑш Кипечне Мал Кипечрен теҫҫӗ. Ой, паллах тем, пирӗн ялта ӑнтавӑрсем Мал Кипечре ҫӳренӗ шкула. Ӗнтӗ вӗсем калаҫҫӗ, ай, туру, ай, туру, Так, вара вӗсем мал кӗнекесене туртса илчӗҫ. Сана пирӗхшӗн пыратпӑр терӗҫ. Ольга, эп сана хам кӗнекесене чунтан-чунтан малашне тата урамранчӗ кӗнекесене парнелетӗп кайран. Ну, унсӑр пуҫне эп сан валли илтӗм пӗр пӗчӗк кӑна парне. Акшан Хӑвна уҫра мӗн ҫырнӑ унта? А көмек шикли те. Мӗнле кит? А мӗне кит? Мӗнле кит? Оля стильная. Оля стильная. Иран Ивановна темшекен те кунӗпе шанмек пынчӑсак япала сана хавхалантарса Кунта сан ятупа тенӗ. Питӗ пысӑк тав. Кунта та питӗ пысӑк тав. Эс пурришӗн мӗншӗн тесен эпир савӑнатпӑр, пир хӗрарӑмсем нумай та мар, сахал та мар, анчах та эпир вӑйлӑ ҫар. Ҫавах-ҫке. Арҫынсене париччен хӗрарӑмсен палӑртса пӗтерес. Тенӗсӗр конечно. Ольга Геннадьевна, эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Мӗншӗн тесен хӗрарӑмсем ҫав тери нумаях та мар эпир ҫыравҫӑсем. Эс пурри вӑл пирӗншӗн чӑннипех те мухтанмалӑх пур ӗнтӗ. Эпир ун пек пысӑк кӗнекесем ҫырса мар, тытса та курайӗҫ ҫук. Эсӗ ҫав тери пире сав, эс пире савӑнтаратӑн. Эсӗ санра ҫынлӑх пур. Эпӗ ӑна ялан тӗлӗнетӗп. Мӗнле пысӑк кӗнекесем ҫырать, мӗнле пысӑк ҫыравҫӑ. Но пӗрре те мӑн кӑмӑллӑ мар. Нихӑҫан та курать те вӑл тахҫанхи сана чӑн-чӑн тус пек калас килет, калаҫать, ҫуралнӑ кунне те ҫитет. Вӑл пӗртте мӑн кӑмӑллӑ мар. Эп ҫавшӑн ӑна ҫав тери хисеплетӗп. Вӑл хӑйне пӗртте те мӑнна хумасть. Маттур пул, ялта ҫав пек пысӑк ӗҫ тусассӑн та хӑвӑн пысӑк ӗҫсемпе эс мухтанмастӑн. Саншӑн эпир савӑнатпӑр. Татах та нумай ҫын, татах та савӑнтар пире. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук ҫапла чӑнах та. Пӑрчкан. Нина Пӑрчкан. Эпӗ те пӗлетӗп. Вӑрнарта та паҫӑр каларӗҫ, унта питӗ ӗҫчен ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ман упӑшка Вӑрнартан, эпӗ Геннадий Михайлович пӗлетӗп, паллатӑп, упӑшки те пурӑнать. Мӗн калас килет, чун-чӗререн саламлатӑп. Яланах ҫирӗп, илемлӗ пул, япӑх ӗҫле, ура урусем утчӑр, алӑсем ӗҫлеччӗр. Кӑштах пӗчӗк парне хамӑр ҫак картинӑсене яланах хавхалантарса, яланах ҫырса Маттур. Атя-ха, мӗн тӑватпӑр? Виҫҫӗн эпир, виҫҫӗн, пӗр герой каласа паратпӑр. Иккӗмӗш пайӗнчен. Ну, юрать. Юрать. Сергей пысӑк спасибо паян пек пысӑк праздник туса хӑвӑр ӗҫпе савӑнтарнӑшӑн. Малашне те сире сывлӑх сунатӑп, ӗҫ татах ӑнса утса пире савӑнтарма пултӑр. Так, микрофонне кирлех мар пуль. Элмен ӳркене саламлас пулать, тӗрӗсрех ҫапла пулать. Илтне саламлап та Ольга Геннадьевна. Хӑй те каларӗ, такам та пулнӑ пурнӑҫра. Учитель те пулнӑ, Валера та калать, тепӗр журналист та пулнӑ, журналист та пулнӑ. Тургай та тепӗр те строительта пӗрле пулнӑччӗ, пулман иккен. Эп шутлап, Оля нихҫан та ҫавӑн пек хӑй пысӑк строитель пуласса шутламан та ӗмӗтленмен те пулӗ ҫинчен. Усал тӗлӗкре те. Нуша вӗрентет. Ура ҫине ӗне пуссан тем те тӑвас тенӗ пек. Пулать тата ҫынни. А тӗкӗрен пулманнисем, арҫынсем те пыма тӑрӑшаҫҫӗ патне. Пырса пӑхаҫ те ним те пиҫмест. Ҫавӑнпа итлесе ларап, шутласа ларап та Туркай калани каллех аса килет. Вот тет, Оля тет, ҫӑнакан вутта кӗме пултарать, анчах та тет, ҫав тытса чарма пултарать-и, ӗрӗхсе кайкалашӑна тет. Вирьялсем хӑйса кайкалашӑна теҫҫӗ. Ҫавӑнта пӑхса та мӗнлерех арҫынсем пурӑннӑ. Ӗҫӗнче паҫӑр кӑтартрӗҫ. Унта ӗрӗхсе каяканни те пур пуль чармасан, кӑшкӑрма пултараканни те пур пуль. Ҫавна хӗрарӑм куҫпа тытас пулать вӗт. Тытать, ҫӗнтерет, пултарать. Паҫӑр пӗри калать, вот тет, вулӑр тет хӗрарӑм писателӗн, арҫыннӑн, юлташсем ҫыраканӑн хӗрарӑм арҫын ҫук. Чунпа ҫырать. Тен, паллах, хӗрарӑм шутланине арҫын вӑл териех туяймасть пуль, ҫавах та. Вӑл ҫырнӑ япаласем, паллах, шкул программинче паян пулмалла. Тахҫан эп статья ҫырнӑччӗ те, вот литература пурнӑҫа вӗрентет тесе. Пӗри чӑваш литературинче хӑйне чылаях шултра специалист текенскер вара мана хирӗҫлесе ҫырать. Вот Пушкин калать, литература пурнӑҫа вӗрентмелле. Ҫавна та ӑнланса пӗтереймест. Эстетикӑна вӗрентет вӑл литература. Паян тухаканни пурте калаҫ. Литература пурнӑҫа вӗрентмесен мӗне вӗрентет? Илемлӗхе кӑна пулать вара вӑл. Пӗр илемлӗхпе кӑна. Литературӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри илемлӗхпе пӗрле ачасене ӳссе ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парасси. Атту пӗр хушӑра калаҫма пуҫларӗҫ. Воспитанипе вӗрентӳ те пӗрле пулмалла мар тесе. Халь шанчӑк парать вӑл енчен РСФСР Россия Федерацийӗн ҫӗнӗ министр хӗрарӑм килчӗ. Ҫав духовность текеннине ытларах вӗрентме пуҫласа шанас килет ман. Литература малалла каяссине, сехетсем ӳстерессе шанас килет. Мӗншӗн тесен вӑл ҫав темӑпа, чиркӳпе пурнӑҫа ҫыхӑнтарса ҫырнӑ. Ҫав енчен пӑхсассӑн Ольга Геннадьевна, эп ытармасӑрах калать, чӑнах та пурне те вуламан, анчах та пӗр хӗрарӑм ҫав кӗнекене вуланӑ чухне ман мӑшӑр ҫемье, чӑваш ҫемйин ыйтӑвӗсемпе ӗҫлет, диссертацие те ҫавӑнпа хӳтӗленӗ. Вара телевизор патӗнче кӑшт Эп телевизор пӑхмас так шӑшӑрман кӗнеке ҫухалать. Ҫавна ӑмӑртса вуласа тухрӑмӑр арӑмпа пӗрле. Василий Николаевич. Ҫав пӗтереп. Халь ҫавна каласшӑн. Иккӗмӗш пай валли хӑварттарасшӑн тесе хунӑ. Эп лекци вуламанни чылай. Халь ҫавна каласшӑн, юлташсем. Литература тетпӗр. Тепӗр чухне вӑйсӑрланать, пит арҫынсем хутшӑнмасть. Ан хутшӑнччӑр. Кун пек вӑйлӑ хӗрарӑмсем пулсассӑн Туркай калашне пурӑнатпӑр. Тавах. Владимир Кузьмин, эпир Ольга йӑмӑкӑмпала пӗр районтан. Вӑл Нурӑс енчен, эпӗ Вӑрнар енчен. Икӗ района пӗрлештернӗ хыҫҫӑн пӗр район пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Мӑшӑрлӑ пекех. Тата чи лайӑххи, эпир Вӑрнарта пӗр хаҫатра ӗҫлесе пурнӑҫ кутамккине хамӑрӑн халӑх сӑнарӗпе тултарнӑ. Ҫав кутамккана эпир халь малалла илсе пыратпӑр. Ҫав кутамккаран пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн халӑх валли сӑнарлӑ кӗнекесем паратпӑр. Эсир пӑхӑр-ха, ҫакӑнта унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен пултарулӑхне кӑтартакан кӗнекесем. Чӑваш литературин антологийӗн тӑватӑ кӑларӑмӗ. Ҫав проза, драматурги, поэзи. тата ача-пӑча литератури ҫав тӑватӑ томӗнче, тӑватӑ кӑларӑмӗнче те пирӗн Улька Эльмен тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Вӑл историне кӗрсе юлакан пуху ҫавӑнпа та унӑн пултарулӑхне тата ҫӳле ҫӗклет. Эпӗ журналистикӑра тата литература ӗҫленӗ хамӑн пурнӑҫ ҫинчен манӑн пурнӑҫ, мӑн пурнӑҫ текен виҫӗ кӗнекеллӗ кӑларӑм турӑм. Кунта пирӗн ҫак кӗнекесенче Ольгапала иксӗмӗрӗн пурнӑҫ позицийӗ йӑлтах пӗрешкел. Тата ҫавӑн пекех ҫак пухура, ҫак папкӑра тепӗр лирика кӗнеки пур, сӑвӑ кӗнеки. Унӑн ячӗ «Сан юрату, ман юрату». Мӗншӗн кӑна ҫакна халь салтма хӑратӑп. Ҫакна салтсассӑнах юрату тарма пултарать. Ҫавӑнпа та килте кӑна уҫса пӑхма пултаратӑр. Ӑнӑҫу сунатӑп пукленипе те. Унта каларӗҫ ӗнтӗ, Улька Ильмени хайлавӗсене шкул программине кӗртмелле. Кӗртме! Каламан ача. Кӗртмелле эпӗ ҫавӑнта, сӑмахран, сӗнесшӗн. Ҫак сар кӗпе кӗнекен редакторӗ пулнӑ май ҫавна шкул программине кӗртмеллех. Унӑн шӑпине эпӗ лайӑх пӗлетӗп, ку кӗнекен шӑпине те. Тӗрӗссипе, грант вӑл пӗлтӗр кӑна мар, виҫӗм ҫула илмеллеччӗ. Эп кунта пирӗн республикӑра кашни ҫулах ирттереҫҫӗ конкурс. Чи лайӑх хайлавсен конкурс ачасем валли ҫырнӑ. Кунта кӗҫӗннисем, вӑтаммисем тата аслӑ ҫулхисем валли. Вара темӗн сӑлтава пула ҫав эп, эп авторне те пӗлмен. Мана ырса панӑ вуларӑм. Ҫакӑн вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ҫакӑ мана чи килӗшекенни пулса кайрӗ. Ҫак повесть. Ячӗ урӑхлаччӗ-ха ӗнтӗ унӑн. Авторне пӗлместӗп. Кайран ҫав жюри членӗсем пулсан кӑна пӗлтӗм кам авторӗ пулнине. Анчах тӗлӗнтӗм. Вӑл конкурсра ҫавӑнта ҫӗнтерейменнишӗн уншӑн эп тарӑхрӑм та вара юлашкинчен ҫакӑн пек тӑрса каларӑм. Ҫакӑнта терӗм, чи вӑйлӑ хайлавӗ Ҫакӑ Улька Эльменӗн пулнӑччӗ. Анчах тем сӑлтава пула вӑл тухаймарӗ терӗм. Анчах тӗрӗслӗх хӑҫан та пулин ҫӗнтермеллех тесе каларӑм. Пӗтӗм жюри умӗнче, унта вырӑнти ыттисем те, пуҫлӑхсем те. Чӑнах та, тепӗр ҫул вӑл грант илейрӗ. Ҫавӑн тивӗҫлипе илейрӗ. Мӗн-ха унта мана мӗншӗн килӗшрӗ ҫак кӗнеке? Вӑл ҫакӑнта кӑтартма пултарнӑ паянхи кун проблемине. Халӑх икке пайланса кайрӗ. Икке мар, темиҫе пая та пайланса кайрӗ. Унта тивӗҫсӗр пуйса кайнӑ ҫынсем чухӑнсене ҫав тери темле йӗрӗнсе пӑхаҫҫӗ. Вот ҫав, ҫав вӑхӑтра пулса те, ҫав ситуацире пулса тет кунта. Хӗрачана кунта каларӗҫ ӗнтӗ, ҫав вӑрласа пуйса кайнӑ ҫынсен ачисем. Чарма лекет кӑштах сире. Ҫук. Вилӗм патне ҫитереҫҫӗ хӗрачана. Вӑл унтан ҫӑлӑнса тухать. Ырӑ ҫынсем ҫапах та пӗтмен. Улька илмен хайлавсенче усал ҫынсем кӑна мар, яланах ырӑ ҫынсем те пулаҫҫӗ. Пулччӑр, ырӑ ҫынсем ҫӗнтерччӗ яланах. Пире тӑшмансем пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Каланӑ. Каларӗ, каларӗ. Каларӗ, каларӗ. Эпӗ ӑна тӑшман кирлӗ вӑл кирлӗ марри пирки хам та нумай шухӑшлатӑп. Кирлӗ-ши вӑл тӑшман, кирлӗ мар-ши? Тӑшман вӑл пире питӗ-питӗ-питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен Хама курайман ҫын пуррине курсан ман тата лайӑхрах ӗҫлес килет, тата лайӑхрах пурӑнас килет, тата илемлӗрех, лайӑхрах кӗнекесем ҫырас килет, илемлӗрех ҫулсем тӑвас килет. Ушкӑна хамӑр ертсе пыракан коллектива та питӗ туслӑ, лайӑхрах пурӑнтарас килет. Пире тӑшмансем питӗ-питӗ кирлӗ пурнӑҫра. Вӗсем пире пӑсӑлса кайма памаҫҫӗ. Тус вӑл. Йӑпӑлтатса усал тӑма пултарать ҫапла-и? Вӑл сана каламасть пуҫран, вӑл йӑпӑлтатса пурӑнать. Анчах та тӑшман вӑл сан пӗтӗм ҫитменлӗхне ҫиеле кӑларса сана куҫна уҫать. Шӑхтан пулмасан караҫсем ҫывӑрса каяҫҫӗ. Тин кӑна кӗнеке тупнӑччӗ, пӗчӗк кӑна. Ну, юрать. Редактор пулнӑ. Сире эсӗ кӳренмен мана? Ҫук, питӗ савӑнап сире. Тӗл пулнӑшӑн. Малалла. Кармы. Малалла. Языка имен ҫыравҫӑн кӗнекисем Чӑваш кӗнеке издательствинче кун ҫути кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ ӑшӑ салам издательствӑн редакторӗ илсе ҫитерчӗ Федорова Ольга Леонидовна вӑл тухма васкать. Ырӑ кун пурне те. Шел пулин те, Валерий Николаевич ыйтах килсе ҫитеймерӗ. Ҫапах та мана ача-пӑча литературин редакторне ҫак яваплӑ ӗҫе сунса ячӗ. Ӗнтӗ эпир чи малтанах вулакансем патне ҫитериччен эпир паллашатпӑр ҫыравҫӑсен ал ҫырӑвӗсемпе. Пӗр суймасӑр калатӑп, Ольга Геннадьевна ал ҫырӑвӗсене пӗр хапӑлласа йышӑнатпӑр. Чӗлхи таса, шухӑшӗ тарӑн, хайлавӗсем шутсӑр Тыткӑна илеҫҫӗ те вӗҫне ҫитиччен те вулакана хӑйӗн патӗнчен вӗҫертмеҫҫӗ. Халь ӗнтӗ ак нумаях пулмасть Василий Гаврилович каларӗ, сарӑ кӗпе повеҫӗ пичетленсе тухрӗ, пӗчӗк хитре кӗнеке пулчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уяв ячӗпе Ольга Геннадьевна саламлатӑп. Вӑл шӑпах ҫав ачасемпе ҫамрӑксем валли ҫырнӑ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи пулчӗ. Вӑл та пысӑк уяв. Ҫавӑнпа та сире ҫирӗп сывлӑх, сирӗн ҫемьене ӑнӑҫу, шанатӑп эсир пире тата тата ҫӗнӗ хайлавсемпе савӑнтарсах тӑратӑр пуль. Ӑнӑҫу сире! Парне ҫитет. Ольга Геннадьевна, сирӗн ҫемье паян кунта ҫапла-и? Паллаштаратӑр Чӗнер пуль кунта. Эпӗ аппӑшӗ пулам. Ну, кунта сирӗн патӑрта пурӑнмасть, конечно, Тюменьте пурӑнатӑп. Эп ҫакӑн пек йӑмӑк пулнӑшӑн питӗ мухтанатӑп, савӑнатӑп. Нихӑҫан та эп ӑна улӑштармӑп никампа та. Питӗ тав атте-аннене, конечно, пире пӗчӗккӗн пӗчӗклех ҫын пулнӑшӑн. Ялта ятлӑ ҫынсем намӑс курманшӑн ҫитӗнтӗмӗр тӑлӑхӑн. Иксӗмӗр пӗр-пӗрне пӑхса ҫитӗнтертӗмӗр. Атте-аннене. Эс те чӑвашлӑха Тюмень, Тюмень облаҫӗнче малалла аталантарать. Чӑвашсен представителӗ пулса мӑшӑрӗ. Тюмень облаҫӗнчи чӑвашсен йӗркелес тӑраканӗ. Тутӑн, мӑшӑрӗ. Хушаматне кала-ха. Кузнецов Михаил Фадеевич. Я средний ребенок, старшая дочь Настя. Я, конечно, у меня мама писать, ну, пишет на чувашском, я сама на чувашском разговаривать не умею. Поэтому я скажу на Чем тебя и поздравляю. Ну, как есть, так есть, я понимать, понимаю. Ну, что сейчас буду тут позориться? Я вот все время хожу с мамой на эти мероприятия, я вот слушаю про нее, да, я, ну, есть вещи, которые, может, она не рассказывает, она на самом деле никогда не хвастается. Я вот хожу, я прям сижу и радуюсь за нее, за то, что у меня такая мама. Потому что я вот ей горжусь такой, какая она есть. Я знаю ее как мать, добрую, ну, отзывчивую, которая поддержит, поможет всегда. Вот я ее знаю как маму. Вот когда я прихожу на такие мероприятия, я ее вижу совсем другой. Потому что, ну, я не, ну, то что, она вот пишет, ну, людям как бы, ну, не читала, не могу читать. Я вот надеюсь, что когда-нибудь это ее повести выйдут на русском языке. А, короче. Ну, в общем, мам, я тобой горжусь, что ты у меня есть. Спасибо тебе, ну, бабушке, дедушке, что они нам вообще, что ты есть. Спасибо за то, ну, за жизнь, за то, что... Вообще, горжусь тобой, люблю. Я младшая дочь Екатерина. Я не так многословна, мне дар маме не передался, я не могу так говорить настойчиво. Мы очень тебя сильно любим. Днем рождения тобой очень сильно гордимся. Мы тебя любим. Добрый день, я невестка Ольги Геннадьевны. У сына, у сына жена. У сына жена. Поближе держи. Что хочется сказать? Слов хочется сказать много. Настолько мудрой женщины в жизни я не встречала. Умная, творческая, развивается, и несмотря ни на что развивается э, всесторонне. Говорят, творческий человек не может быть творческим в одной сфере. Творчество проявляется во всех сферах, начиная от кухни, заканчивая, ой, начиная от кухни, посадка цветов, устройство дома, книги. Это мой первый в жизни человек, который, с которым я сталкиваюсь с писателем. Я очень рада, что попала в вашу семью, что знакома с вами. Вот. Я горжусь этим. Спасибо. Мам. Я, конечно, чуваш, но по-чувашски выражаться не умею, на, на русском скажу. Ольга, Ольга Геннадьевна для меня уже давно мама. Я ее уже сколько лет называю мамой. Это действительно моя вторая мама. Это очень, э, очень мудрая женщина. Она во всех аспектах своей жизни э, умеет как бы действовать так, как нужно по, по ситуации. В семье она очень добрая, очень близкая мама. На работе она строгий и, как бы, как сказать, да, строгий руководитель. И она никогда как бы это не, не, не объединяет в одно. Работа это работа, а дом это дом, как бы. И вот он, ее мудрость большая, что как бы нельзя это объединять. Ну, у меня не было. В общем, для меня это очень близкий человек. От нее я чувствую такую поддержку, что как бы, очень большую, очень мощную, подталкивает себя в работе, в семье, дает отдельные советы. И большое спасибо тебе, ну, что как бы, ты есть и родила для меня мою жену Настю. Это самый большой подарок от тебя для меня. Я очень рад, что как бы, я пришел в вашу семью и, как, и очень вас уважаю и люблю. Чи малтан паян ҫакӑнта мана килсе хисеп тунӑ ҫынсене чӗререн тав тӑватӑп. Сирӗн умӑнта пуҫ таятӑп. Манӑн пултарулӑха ҫавӑн пек хакланӑшӑн эпӗ чӑннипех те савӑнатӑп. Мухтанса мар, пачах та мухтанса мар. Ҫыравҫӑ мӗншӗн ҫырать? Енчен те пире вуламасан, пирӗн пирки калаҫмасан, пире палласа сывлӑх сунмасан, пирӗн ӗҫ вӑл ниме тӑман пек туйӑнать. Ҫапла ведь, Валера? Эпир сирӗншӗн, эпир халӑх тарҫи. Халӑх тарҫи тесе паллах депутатсене калаҫҫӗ, эпӗ хам та депутат. Анчах та эп ҫыравҫӑ та халӑх тарҫи тесе каласшӑн. Эпир халӑхшӑн ӗҫлетпӗр. Ӗмӗр, ӗмӗр тарҫи эпир. Ҫавӑнпа та тепӗр чухне вот мӑнкӑмӑллӑх пирки калаҫҫӗ кунта, чӑнах та. Мана пӗррехинче пӗр ертӳҫӗ калать. Ольга Геннадьевна тет, эсӗ мӗншӗн ҫынсемпе тет, пӗр сӗтел хушшинче ларса ӳснӗ пек калаҫатӑн тет. Итле-ха тет, эпӗ директор ӗҫре. Эпӗ урамра директор мар. Эпӗ ҫын, сан пек ахаль ҫын. Эсӗ те ҫын урамра, эс директор мар, эс директор кабинетра. А урамра эс ҫын. Урамра кирек мӗнле ҫын та вӑл ҫын пек хӑйне тӑрать. Ҫавӑнпа та вӑл ҫынлӑха нихӑҫан та ҫухатмалла мар тесе каласшӑн эпӗ. Халӗ калаҫса ҫитетпӗр-и-па, мӗн каламаллине каларӑм ҫапла, хамӑн плансем пирки каларӑм, кӗнеке ҫырма пиҫсе ҫитрӗм терӗм. Анчах радиона интервью патӑм та ҫакӑн пек калатӑп. Сӑнарсем ҫӗр ҫывӑрма памаҫҫӗ, пуҫра калаҫаҫҫӗ, диалог пӗр-пӗрин хушшинче, чунра, чӗрере, пуҫра ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрайми пултӑм. Аппа кӳнтелен ман, светлӑ кан чӳрече умӗнче тӑрса кӗнеке ҫыратӑп. Ҫавӑнпа эп кӗнеке ҫырма пиҫсе ҫитрӗм тесе каласшӑн. Халь вӑт пирӗн шӑп сезон, ҫул ҫӗрӗҫӗсене вӗҫлесен кӗнеке ҫырма ларатӑп. Шантарса каламастӑп эп ӑна хӑҫан пӗтерессине, мӗншӗн вӑл манран пач та килмест. Ӑна унран ыйтмалла. Манран ыйтаҫҫӗ те тепӗр чухне мӗнле ҫырма пултаратӑн эсӗ ҫакӑн пек сӑмахсем? Пӗр ертӳҫӗ манран ыйтать. Эп ӑна радиора та каларӑм, пысӑк ертӳҫӗ районта. Эпир тет хамӑр ӗҫе те туса ӗлкӗрейместпӗр, ҫав пӗр кӗнеке ҫыран. Мӗнле ӗлкӗреймест тет. Эпӗ калатӑп, ӑна манран мар, ӑна унтан ыйтмалла. Мӗншӗн тесен вӑл манран кӑна килмест ҫапла вӗт. Ҫыравҫӑна тӗрӗс Ҫыравҫӑсем ӑна мана лайӑх ӑнланаҫҫӗ ҫыравҫӑсем, вӗсене ӑнлантарма кирлӗ мар. Валерий тепӗр чухне ҫырма ларсан сӑввӑ мӗнпе вӗҫленессине те пӗлместӗн ҫапла вӗт. Тепӗр йӗрки мӗнле пулассине те пӗлместӗн. Ӑна пуҫран шухӑшласа кӑлармасан сочинени та мар вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗнтен кӑна килмест, вӑл ӑна пире Турӑ панӑ вӑл пултарулӑха, вӑл пирӗнпе кӑна килет. Ҫавна каласшӑн эпӗ. Халӗ эпӗ пурне те ҫакӑнта хирӗҫ пӳлӗме чӗнесшӗн. Никам та киле савӑнмалла мар. Паянхи уявӑн иккӗмӗш пайӗ пуҫланать.